Уһуктабыт, турабыт, үтүө-мааны хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥы күҥҥүт саргылаах буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн кулун тутар ыйбыт сүрбэ алтыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр буолар. Саҥа саҕалааһыннар ситиһиилээх, үтүө түбүктээх, үтүө түмүктээх эрэ буолалларыгар баҕарабын уонна бүгүн 2 чаас устата биһигини кытта аһаҕас эпииргэ бииргэ буоларгытыгар буоларын курдук илдьиттэргитин үтүө хонуннаах буоллаххытына нэһилиэккитигэр дьэ туох тэрээһиннэр буолларый биһигини кытары тэҥҥэ үллэстэ суруйа-бичийэ олоруоххутун сөп уонна бу чааска биһиги оонньуохпут кэлэр чааска сөп онуттан кэтэ Кэтээн кэтэһэ олоруҥ. Билигин дьэ тута күн-дьыл туругун билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн, 6 чааска киин улуустарга 9 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 12, күнүһүн 3, соҕуруу улуустарга 6, күнүһүн 1 кыраадыс сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 3 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас. Арҕаа улуустарыгар 5 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас. Халыма Индигиир улуустарыгар 15 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4 кыраадыс буолуоҕа. Дьааҥыга сүрбэ 1, күнүһүн 5, хотугулуу арҕаа улуустарыгар 12, күнүһүн 11. Дьокуускай куораппытыгар 6 чааска 11 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох. Бүгүн күнүһүн Дьокуускайга 2 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Өссө төгүл сааскылааҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит ирэ-хоро кэпсэтэн, күҥҥүтүн наһаа үчүгэйдик былааннаныҥ, чэйдээҥ уонна сарсыардааҥы күҥҥүтүн биһигини кытта тэҥҥэ көрсүөҕүҥ. Бука барыгытыгар үтүө күнү баҕарабын. Билигин дьэ республикабытыгар туох сонун баарый, ону көрүөххэ. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин үтүө астырдын. Сэдэх тирии ыарыылаах оҕолор уонна улахан дьон Саха сирин бастыҥ исписэлиистэриттэн көмөнү ылыахтара. Ол курдук Дьокуускайга геннай дерматоз киинэ республикатааҕы тирии венерологическай диспансерга аһылынна. Киин кэмигэр диагностиканы, ыарыһахтары өрүү кэтээн көрүүнү уонна саҥа аныгы эмтиир ньымалары киллэриини хааччыйар. Быраастар ихтиолистаах пациеннары көрөн уонна генетическэй анализка хаан тутан саҕалаатылар. Бу иннинэ Арассыыйа араас эрэгийиэннэригэр 14 геннай диморфоз кииннэрэ арыллыбыттара. Улахан үлэ лыах оҕолоро аһымал фонда өйөбүлүнэн ыытыллар. Генетическэй ыарыылаах оҕолорго көмөлөһөр кыахтанныбыт. Углубленно. То это наука, практика, клиника бары биир буолан, образование биир буолан үлэлиир буолаллар. И ол чэрчитинэн ну, махтаныахпын баҕарабын бу фонд «Дети бабочки» биһи министерствобытыгар улахан үлэ оҥоһулунна и бу центр аһылларыгар үлэлээтибит мунньаҕынан улахан махталбын тиэрдэбин. Ааспыт сыл бүтүүтүгэр үлэҕэ киирбит поликлиникаҕа номнуо тыһыынча 148 тыһыынчаттан тахса киһи көрдөрүммүт. Бу кэм устата исписэлиистэр 35 тыһыынчаттан тахса профилактическай көмөнү ыыппыттар итиэннэ 11 тыһыынчаттан тахса суол медицинскэй өҥөнү оҥорбуттар. Аҕыс тыһыынча квадрат метртэн тахса иэннээх саҥа балыыһаҕа оҕо, улахан дьон, дьахтар консультацията биир сиргэ баар. Манна КТ, МРТ, рентген, УЗИ уонна даатын медтехника комплекстара үлэлииллэр. Балыыһа главнай бырааһа Саргылана Васильева этэринэн, балыыһа сүрүн хайысхата ыарыылары сэрэтии, диагностика уонна уустук патологиялары көдьүүстээхтик эмтээһинэ буолар. Маны сэргэ аҕам саастаах дьоҥҥо медицинскэй көмөнү оҥорууга ураты болҕомто ууруллар. Быйылгы сылга дойду үрдүнэн клеш элбиирин сабаҕалыыллар. Кутталлаах үүннэр Россия территориятын баһыйар өттүгэр тарҕаныахтарын сөп. Үөннэр вирусной энцефалиты, лайма ыарыыта, моноцитарнай орлихиоз уонна ымыныахтаах тиип курдук кутталлаах сыстыганнаах ыарыылары тарҕатыахтарын сөптөөх. Өскөтүн клешкэ ытыттардаххытына суһал көмөнү оҥотторуохха наада. Клеш ытырдаҕына паралич, когнитивнай кэһиилэр ону тэҥэ өлүүгэ кытта тиэрдиэн сөп. Быраастар ойуурга бараргытыгар сөптөөх сөптөөхтүк таҥнарга сүбэлииллэр. Баһарына час байыастара тактическай үөрэҕи аастылар. Үөрэх хаамыытынан биир улахан уораҕайга уот турбут иһитиннэрии киирбитин кэннэ байыастар сатабылларын көрдөрдүлэр. Икки кылаастаах баһаары бохсууга түргэн үлүгэрдик улуустааҕы баһаарынай сулууспаттан дьоҕус ахсааннаах чаастартан 38 байыас үс техника үлэлээтилэр. Уораҕайтан биэс киһини быыһаан таһаардылар. Кинилэргэ дьиҥнээх баһаар буолар түгэнигэр хайдах дьаһаналларыгар инструктаж иһитиннэрдилэр, итэҕэстэрин ыйдылар. Бу былааннаммыт сэттэ үөрэхтэн иккис баһаарынай тактическай үөрэх буолар. Бу учениябытыгар биһи личный хастааппыт бэлэмин, бу саҥа киирбит үлэһиттэрбит манна саҥа үөрэнэннэр баһаар хайдах быһыылаахтык умуллуохтааҕын уонна оттон бу штаб тэриллиитэ, действиелара барыта манна отработкаланар. Сонуну түмүктүүбүн, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, оттон минньигэстик тотоойутук аһыырга чэйдииргэ Амтан рубрика эһиэхэ көмө буолуоҕа. Үтүө хассырданан күндү көрөөччүлэр, мин аатым Дария Колосова. Бүгүн хассырдааҥҥа аһылыкка тугу астыахха сөбүн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Биһи бүгүн сымыыттан блины астыахпыт, онтукайбыт начинкалаа. Биһиэхэ начинкабытыгар наада ветчина уонна сыр. Сымыыты бастатан туран ыламмыт биһиги адьатаммыт мискэҕэ мэһийэбит. Сымыыты дьон ахсаанынан ылыаххытын сөп. Кыратык туустуубут, тумабытын кутабыт, сымыыппытын ылан мэһийэбит. Вилканан мэһийэн бараммыт, хобордоохпутун сылытабыт. Арыы кутан бараммыт кисточканан тэнитэбит. Чүйдүк сыбыыбыт. Хомордоохпут биһиэнэ итийдэ, билигин ылан сымыыппытын кутуохпут. Сымыыппыт биир өттүттэн биир мүнүүтэ буһар, онтон эргитэбит. Кытыытын ылан араарыахха наада, сыстыбатын курдук. Оччоҕуна үчүгэйдик хоҥнуоҕа. Эргитэбит. Өссө кыратык күүтэбит. Блиныбыт кыратык сойуон наада. Блиныбыт сойор бириэмэтигэр биһиги начинканы кырбыахпыт. Мин ыллым ветчинаны. Кыра гына быһабыт. Чараас буолуон наада уонна бытахай соҕус. Ким хайдах сөбүлүүрүнэн уопсайынан уонна билигин сырбытын теркалыахпыт. Сымнаҕас соҕус сыыры ылабын. Сөп уонна буоллаҕына улахан теркаҕа теркалыыбын. Сыырбыт 5 грамм наада курдук биһиэхэ икки ити порцияҕа. Сымыттан блиныыбыт биһиэнэ бэлэм буолла. Ылан хомуйабыт. Маннык аҥаарыгар ветчинабытын ылан уурабыт. Онтон сыырбытын кутабыт. Маннык ылан таммалатабыт. Ким тугу сөбүлүүрүн кутуон сөп, помидор да буолуон сөп, халбаһыы, сөбүлүүр халбаһыыгыт. Уонна сымыыт блинытын ылан сабан кэбиһэбит. Күндү көрөөччүлэр, сарсыардааҥҥы аһылыкпыт биһиэнэ бэлэм буолла. Бу курдук эһиги түргэнник сарсыардааҥҥы аһылык астыныаххытын сөп. Ол курдук начинкаҕыт оҕуруот аһа буолуон сөп, атын халбаһыы буолуон сөп, эт буолуон сөп. Уонна бу сыырдаах буолан микроволновка наһаа үчүгдүк сылытан ыллаххытына өссө минньийэҕэ минньигэстик аһаан. Минньигэстик аһыыбыт уонна хамсана имсэнэ сылдьабыт. Хамсаныы бу доруобуйа төрдө буолар. Билигин биһиги чэбдик туруктаах сылдьарбытыгар ЛФК тренера Федот Павлович Максимов сүбэтин көрүөххэ. Оһуон ысхаарын санныгар улларбыт Федот Павлович Максимов үйэтин тухары доруобуйа харыстабылыгар республикабыт араас уһуктарыгар үлэлээбит эр бэрдэ. Ол сылдьан ханна да тиийдэрбин доруобуйа бөлөҕүн куруутун тэрийэбин диир. Бу буоллаҕына бэйэм уоппуппуттан чэ кинигэттэн иҥин ыллааһын буолбатах. Чэ бу курдук төбөбүнэн. Хобордук оҥоһуллуохтаах диэн. Ол аата ЛФК диэн киһи 660 быччыҥнаах ол группа мышцалары, быччыҥнары барытын хабан ити урдук эһэ. Комплекс упражнений именно бу туохтарга сааһыран эрэ дьоннорго диэммин да. Ол аата биһэ оҥоробут туох баар быччыҥнары хабар буллахпытына инньэ гынаммыт биһи сибээспитин, былчыҥнарбыт сибээстэрин тутар сыалбыт задач, тутар сыаллахпыт задачабыт. Федот Павлович авторскай ньымата кыраттан кырдьаҕаһыгар дылы барсар. Чуолаан аҕам саастаах далбар хотуттар нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ мустан, астына дьарыктанан эттэрин-сииннэрин уһугуннаран бараллар. 2021 сыллаахха пенсия тахсыбытым. Онтон күһүнүгэр баллаҕана билэр киһибин көрсөммүн кини кэпсээн манна кэлбитим. Онтон олох көтүппэккэ буола сатыы сылдьабын. Көтүттэхпинэ олус билэбин, мөлтүүбүн. Урут буоллаҕына олох упражнениелары ыараханнык оҥорор этим. Билигин олох чэпчэкитик оҥоробун, үөрэ-көтө. Наһаа сөбүлүүбүн. Бу хаҥа уже иккис үһүс занятиебар сылдьабын. Үчүгэй баайы олох туһалыыр, быччыҥнарга, игин. Чэ, короче, Бу өр саас доруобай буолуохха диэн темаҕа бу занятие. Наадалаах олох биһиэхэ, кырдьаҕастарга особенно. Потому что туох баар быччыҥнарбыт барыта утуйа сыталлар, ону уһуннарыахха наада. Үчүгэй баай бу Максимов Федот Павлович уруккаттан дьарыктанар, дьарыктыыр дьону вообще билэр бырааһым. Хас биирдии киһи доруобуйата этин-сиинин чөл туруга бэйэтин эппиэтинэһэ. Маны өйдөөн туран, күннэтэ улахан сыраны ирдээбэккэ толоруллар эрчиллиилэри оҥорор хас биирдиибитигэр наада. Итиннэ туохха Харбалаахха сылдьаммын, онно туохтарынан күрэх диэн баар буолар, түөлбэлэринэн. Ол онно дьэ куоталаһаллар, ким элбэхтик хаампыт дуу, ким элбэхтик сүүрбүт дуу, чэ ол биһи хайыһарга онно ылсыспыппыт да. Бэйэм дьоннорбун барыларын түөлбэ дьоннорун хайыһардатаммын, дьолонтун күн аайы суоттубун, бачча километры бардыбыт, бачча километр бардыбыт, дьэ бастыыр буолар этибит да. Кейт урдук подобие, группа здоровья ханна сылдьыбыт сирбэр барытыгар ити урдук эһэ тэрийэммин үлэлэтэр этим. Киһиэхэ сүрүнэ, күндүтэ, доруобуйата буолар. Онон бэйэ этигэр-сиинигэр, туругар харыстабыллаахтык сыһыаннаһан чөл буоларга дьулуһуохха. Мария Павлова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл һэргэ хөтүө хасырданан, билигин биһиги Кэбээйигэ тиийэбит. Оттон Кэбээйи Куокуй нэһилиэгэр дьэ оҕолору сайыннарарга аналлаах араас куруһуок эгэлгэтэ үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ дьэ бу оҕолор ойулук оҥорон кытта таһаараллар эбит сөп. Ону билигин биһиги эми көрүөххэ. Цифровой үйэ үгэнигэр оскуола оҕолоро ойуулугу күөх экраҥҥа көрөр эрэ буолбатахтар, кинилэр бэйэлэрэ ойуулук оҥорорго холоноллор. Бу кэрэхсэбиллээх дьарык Куокуй орто оскуолатыгар номнуо үһүс сылын ыытыллар. Константин Игнатьевич төрөөбүт төрүт дойдутугар Кэбээйигэ үлэлии тахсан физика, информатика уруоктарын биэрэр. Ону таһынан кини салайыытынан Сайдыс эбии үөрэхтээһин үлэлиир. Манна оҕолор ойуулук дьоруойдарын уруһуйдуурга, монтажка, озвучкаҕа уһуйуллаллар. Ойуулук оҥоробут. Уопсайа биэс ойуулугу оҥордубут. Оҕолорбут бу бэйэбит суруйааччыларбыт, Кэбээйи улууһун суруйааччыларын, бэйэбит айымньыларын холобура тарҕатаарылар, оҥороллор. Саха тыла сүтэн эрэр дииллэр. Холобура, ол иһин кэлэр көлүөнэбитин саха тылын сүтэрбэтин курдук үөрэтэргэ бу маннык холобура ойуулуктары бу детсадтарга иһиндэр оҕолорго иһин холобура ойуулуктары көрөннөр холобура саха тылларын сүтэрбэтиннэр диэн холобура биһи тириэрдэ сатыыбыт. Хас биирдии ойуулук оҥоһуллан тахсарын наадатыгар сценарий суруллуохтаах, персонажтар уруһуйданыахтаахтар. Ону барытын Дианалаах Дьулус кыайа хото туталлар. Планшеттарын илиилэригэр туттулар эрэ уруһуйдаабытынан бараллар. Билигин биир дойдулаахтарын Татьяна Давыдовна Максимова Будулҕан буурҕа айаннаах Буура Дохсун бухатыыр диэн олоҥхотун дьоруойдарын уруһуйдаан чочуйа сылдьаллар. Улаҕата көстүбэт улуу эбэ улай киинигэр Мин кыра ааспыттан уже уруһуйдуур буолабын. Хобби курдук, любимое занятие. Аны лиискэ буолбакка, планшеткар ойдуйун. Ха, лиискэ ханна баҕар. Ну, ну да. Аны планшекка уруһуйдуур туох уратылааҕый лиискэ уруһуйдуурдааҕар? Ну, лиискэ удобнее планшеттааҕар. Атын персонажтары бэйэм өйбүттэн уруһуйдуубун, или кинигиттэн ааҕан, или руководителлэрим этэн биэрэллэрий. Приложение аата Филококлип диэн. Аны буолан тоҕо анал ручканан уруһуйдуур да эбэтэр игиннэн? Стилус диэн баар планшетка. Анан уруһуйдаан уруһуйдаахпыт. Оттон арыый кыра саастаах үөрэнээччилэр куйаар ситимиттэн сөптөөх ойуулары булан, хамсатан, бэл диэтэр саҥардан ойуулук оҥорон таһаараллар. Айтал Иванов төрдүс кылааска ситиһиилээхтик үөрэнэр. Кини Тимофей Сметанин биирдэ диэн айымньытын ырыа гынан толорон, бэрт кэрэхсэбиллээх үлэни оҥорбут. Эһэбини биһиги иккиэн буолан истибит, Огуй уста өрүскэ ууну көрө киирдибит, Оһо-хоо, ууну көрө киирдибит, оһо-хоо киирдибит Кыыһа тастаҕы ууга тамныы турдубут, Оһо-хоо, ууга тамныы турдубут, Оһо-хо турдубут. Эһэм биирдэ улахан харатаһы бырахта, алхас онно табыллан Солдон өйөн таҕыста. Дьоруойдары уруһуйдаатыбыт, саҥардан да көрдүбүт. Аны биир уустук үлэтэ монтаж, ойуулугу таҥыы хаалла. Бу үлэни Вадим Спирдонов анал сыһыарыы көмөтүнэн оҥорор. Уолчаан бэйэтэ улааттаҕына режиссер идэтин талар соруктаах. Онон киниэхэ бу сатабыл инникитин олус туһалаах буолуо. Онно биһиги биир хайысхабыт ойуулук оҥорорго бэйэбитин холонон көрөбүт. Оттон быйыл кэбэбитигэр Олоҥхо сылыгар Игнатьева Оксана Игоревна салайар Туощаан диэн куруһуогуттан оҕолорун Васильева Дианалыын, Левин Дьулустуун кытта биир дойдулаахпыт Кэбээйигэ олорор Максимова Татьяна Давыдовна Будулҕан буурҕа айаннаах Бура Дохсун бухатыыр олоҥхотунан ойулукпутун оҥорбуппут. Бу үлэлэрбитинэн араас куруһуктарга кыттабыт. Бүгүн көрбүт ойулуктарбытын барытын Куокуй орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ оҥорон таһаарбыттар. Көрүөххэ кэрэ, истиэххэ астык. Айна Егорова Власьева, Андрей Секритов, Саҥа күн, Кэбээйи. Хакабыт сиригэр бэйэ дьыалалаах, дьоҕурдаах, талааннаах урбаанньыттар элбэхтэр. Маныаха дьэ бу урбаанньыттары өйүүргэ аналлаах Алмаз Эргиэнбаан бэйэтэ туспа көмөлөһөр аналлаах аахсыйаны тэрийэр. Бу туһунан кэпсэтэбит. Алмаз Эргиэнбаан корпоративнай урбаан департаменын экономика салаатыгар инфраструктураны сайыннарар салалтатын салайааччы Айсен Андреевич Васильев ыалдьыттыыр. Үтүө сардана. Үтүө сардана Ньургуяна. Дьэ урбаанньыттарга көмөлөһөргө аналлаах аахсыйа диэтибит. Туох аахсыйаный? Дьэ бастаан хардатыахха. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, дьэ иккитинчи үрбэлтэ сыл урбаанньыктарга үлэлэригэр элбэх хаҥа уларытыы киллэрдэ. Ону биһи билигин бу билиҥҥи балаһыанньаны көрөн урбаанньыктарга анаан өйүүр сыалтаны сыалтан саҥа акцияны саҕалаан эрэбит. Ол туһунан билигин сиһилии кэпсиэҕим. Банк сүрүн услугата расчетно-кассовое обслуживание буолар. Онно киирэр счет арыйааһына, платеж ыытааһына, корпоративнай карта аһааһына уонна да атын. Ити хас биирдии услуга тус-туспа ыллахха бэйэтэ төлөбүрдээх буолар. Хас биирдии урбаанньык сыала-соруга былаана араас-араас буолар дии. Буоларын урбаанньык ол буоларын тухары биһи бу урбаанньыктарга анаан ити услугалары бии продукка барытын бииргэ холбоон пакет услуг диэн үлэҕэ киллэрбитэ баан ыраатта. Ону холботорго биһи акциябыт ис хоһооно олох судургу. Хаҥа клиеннарга 6 ый 6 ыйга дылы ити пакеттар босхо холбонуохтарын сөп. Түөрт сүрүн пакеттаахпыт Light уонна Light Pro пакеттарынан 6 ый босхо, цифра уонна бизнес диэн пакеттарынан 3 ый. Акция муус устар бастакы күнүттэн алтынньы бастакы күнүгэр дылы үлэлиэҕэ. Маннык акция бизнес ороскуоту анчытарга уонна кэмчилэммит хаччыны сайдыыга ыытарга дьэ улахан кыах биэриэ диэн эрэнэбит. Оттон хас биирдии урбаанньыт холобура араас-араас хайысха бэйти дьыалалаах буоллаа дии. Ону холобура бу эһиги өҥөҕүтүн туһаналларыгар кинилэр то сүрүннээн туохха болҕомто ууруохтаахтарый? Акция условиятын төһө кыалларынан судургутук оҥорбуппут. Кистэлэҥ ирдэбилэ туох да суох. Саҥа клиеннарга холбоһооно бор босхо болар. Онтон бииргэ үлэлээх дьар клиеннарбытыгар араас параметрдарынан уларыйыылар бааллар. Холобура? Холобур, урут корпоративный карта төлөбүрдээх буоллаҕына, муус устар бастакы күнүттэн босхо буолар. Эбэтэр тэрилтэлэргэ цифра уонна бизнес тем пакеттарга урут на перевод физлицам босхо лимит суох буоллаҕына, билиҥҥи билигин 500 тыһыынча цифраҕа уонна 1 миллион бизнеска босхо лимит баар буолар. Оттон бу урбаанньыт хайдах бэйэтин бу нууччалыы экономиялыахтааҕый бу өҥөнү туһанан кини туох барыстаах буоларый? Хас да ый иһигэр ортотунан биһи ааҕарбытынан уончалыы тыһыынча буолан сөп. Дьиҥинэн хайдах уонна төһө элбэхтэ үлэлиириттэн тутулуктаах. Хайдах урбаанньык уонна буоларыттан сөп. Сөпкө уоттанар киһи холобур дьиҥинэн экономиятын бэккэ тардыан сөп. Холобур, бизнес диэн пакеппытыгар атын бааҥҥа платеж буор босхо. Хас да болдун, 100 платеж болдун, 200 платеж болдун, хөп. Лимита хуох. Лимита хуох, Онтон лайт диэн пакеппытыгар түөрден платежа босхо болар, түөрден бииристен хаҕалаан хаччылаах болар. Онон Оннук гынан кини арыйда барыстаныан сөп диэн дии. Отон туох эмиэ маннык хааччахтааһыннар бааллар да бу этиллибит пууннарга? Туох да хааччахтаан суох, уустук условията эмиэ суох, кистэлэҥ төлөбүрэ суох. Онон урбаанньыктарга быһаарынарга, баһаарыныы ылалларыгар судургу буолар. Арай чэ ол муус устар бастакы күнүттэн алтысынньы бастакы эрэ күнүгэр холботуохтарын сөп диэн хатылаан диэхпин баҕарабын. Ото билигин туһана сылдьар урбаанньыттар бааллар да бу саҥа үөскээтэ буоллаҕа дии. Ох, ити улаана пакеттар уруккаттан баллар. Просто улаана билиҥҥи үлэлии сылдьар тэрилтэлэргэ улаана оннук маннык кыра уларыйыылар бааллар. Холобур буллаҕына ол эппитим курдук корпоративный карта босхо буолар. Уонна буллаҕына ити лимиттэрэ элбэтэн биэрэллэр. Холобур урут олох тоһуох буллаҕына билигин буллаҕына ити действующий пакеттарбытыгар 501 миллион босхо лимит бар на перевод физлиц. Ото бу олохтоох бааны кытары үлэлииргэ де туох атыннааҕай кинилэр таһаха хэрин гражданина туох барыстаах буолуоҕай диэххэ была. Ото биһи бааҥмыт Саха Өрөспүүбүлүкэтин соҕотох бааҥа. Бааҥ үлэлээбитэ быйыл 33 сыла буолар. Бу 33 сыл иһигэр бизнес өттүттэн көрдөххө Бу маҕаһыыннар, кафелар, чааһынай балыыһалар, бааҥҥа кытта үлэлэһэн тутуллубут оскуолалар, балыыһалар, дьиэлэр, суоллар, сиринэн, ууннан, хааллаанынан сылдьар транспортнай сектор, сир баайын кытта үлэлэһэр тэрилтэлэр барыта бииргэ сүүһүнэн тыһыынчанан проект буолуохтаах. Тыһыынчанан баҕа санаа. Биһини кытта үлэлэһэр клиеннэргэ улахан махтал. Атак олохтоох баан буоларбыт быһыытынан биһиги республикатыгар бизнес уратытын ордук өйдүүбүт. Дьыл да кэмэ өй да санаа буоллун. Туох бар боппуруоһу быһаарыыны манна Дьокуускайга ылабыт. Хахайрын бириэмэтинэн үлэлиибит. Онон урбаанньыктар биһини кытта үлэлэһэр урбаанньыктар Москваттан эбиэкэнтэн хаан эппиэткэлэрин долгуйа күүппэттэр. А так самый сүрүн атыммыт диэн биһи хас биирдии клиеннарбытыгар тус сыһыан баар. Клиент диэн нүөмэр эрэ буотах. Кини иһин тыыннаах буолар. Хас биирдии клиени кытта проегын үөрэтэн көмөлөһө тыыбыт табылларын туһугар. Онон биһи баан баан эрэ буотахпыт. Хас биирдии клиеммытыгар аттытыгар өрүү баар биир тыллаах финансовый партнер буолабыт. Оттон улуустарга, филиалларга бар алмазерген бааннарга эми биллэн тур хайапкалары биэриэхтэрин сөп буолла. Хаамай тарҕаммыт бу урбаанньыттар сүбүлүүр эти пакеттар диэххэ ди өҥөлөрө ханнык буолар диэханныгын. Онтон мен ханаабар лайт болу. Удамы рыналаах пакет услуг. А то пакет услуга хаһан баарлаттыахтарын хеп. А так булааны үксүн лайт курдук буолааччы буолаат. Лайт. Билиллер это. Табатык туһаналлар диэн. Аха, сөп, чэ. Онон дьоммутун эргэбитин то урбаан эйгэтигэр үлэлиир дьоннор бу өҥөнү хайаан даҕаны туһаныҥ диэн ыҥырабыт сөп. Онон дьаһа Айсен Андреевичка махтанабын. Бүгүн кэлэн биһиэхэ бу кырдьык даҕаны туһааннаах, туһалаах иһитиннэриини сырдаппыккар эйиэхэ үтүө күнү баҕарабын. Махтал эйиэхэ. Аха, оттон күндү көрөөччүлэрбит сотору кэминэн биһиэхэ Өлүөнэ очуостарыгар сүүрүү марафонистар тустарынан ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт. Мэҥэ Хаҥаластар түмсэннэр бэртээхэй эмиэ дьоро күнү бэлэмнии сылдьаллар, ону көрсүөхпүт. Республика сүрүн сонуннары салгыыбын. Бастыы кылааска сайыбылыанньалары ылыы дойду үрдүнэн муус устар маҥнайгы күнүттэн саҕаланыаҕа. Сайыбылыанньа бастакы түһүмэҕэ бэс ыйын 30 күнүгэр диэри барыаҕа. Докумуоннары үөрэх тэрилтэтигэр туттарыахха эбэтэр почтаннан ыытыахха сөп. Ону тэҥэ төрөппүт оҕону оскуолаҕа сурутуутун госуслуги портал нөҥүө суруйтарыан сөп. Биллэн турар бастаан утаа оскуолаҕа бигэргэтиллибит аадырыстарга олорор ыаллар сайабылыанньалара көрүллэр. Оҕо киирбитин туһунан иһитиннэрии госуслуги порталга төрөппүт тус кабинетыгар эбэтэр ийэ-аҕа ыйбыт электроннай аадырыстарыгар тиийиэҕэ. Салгыы иккис түһүмэх ол ыйын алта күнүттэн балаҕан ыйын биэс күнүгэр диэри буолуоҕа. Уус Алдан улууһугар эдэр учууталлар билиилэрин тургутуохтара. Ол курдук, сүүрбэ бэһис төгүлүн ыытыллар «Молодой учитель Заречье» күрэххэ алта илин эҥэр улууһуттан 19 учуутал кыттыаҕа. Күрэх билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир оборудованиелаах Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар тэрилиннэ. Манна эдэр учууталлар икки күн устата биэс түһүмэххэ сатабылларын, үөрүйэхтэрин толору көрдөрүөхтэрэ. Маннык күрэхтэр эдэр учууталлар сайдалларыгар, уопутуралларыгар төһүү күүс буолар. Оттон бу күрэхтэһии ананар именно эдэр учууталларга кинилэр талааннарын уонна кинилэр бу хайдах уруогу ыыталларын, төһө билиилээхтэрин, төһө методология араас методиканы туһаналларын көрдөрөр сыаллаах конкурс. Түөс үстэн тахса нэһилиэнньэлээх Орто Халыма улууһун Эбээх бөһүөлэгэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа үлэлиэҕиттэн сылын аайы куонкуруска ситиһиилээхтик кыттар. Ол курдук манна нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга итиэннэ олоххо-дьаһахха туһуламмыт араас бырайыактар олоххо киирдилэр. Холобура, сайыҥҥы уу ситимэ тардылынна, икки уулусса киин ититэр ситимҥэ холбонно. Уу баһар массыына баар буолла, ону сэргэ олохтоохтор үөрүүлэригэр саҥа ыһыахтыы түһүлгэ тутуллан Үлэ икки сыллааҕыта үлэҕэ киирдэ. Ити курдук араас программалар баар буолан, нэһилиэнньэ олоҕо тупсар, тыа сирэ сайдар. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, Бээх бөһүөлэгэ 2024 сыл түмүгүнэн Орто Халыма улууһун бастыҥ муниципальнай тэриллиитэ буолары ситиһэн, оройуон дьаһалтатыттан биир мөлүйүөннээх граны ылан турар. Обустройство сквера матери диэн проегынан киирсэммит үс мөлүйүөҥҥэ эмиэ итиннэ герой ийэлэргэ Ийэҕэ албан аат диэн мэдээлинэн, уордьанынан наҕараадаламмыт ытыктыыр ийэлэрбитигэр «Сквер матери» диэн площадка туруоруммуппут. Ону бу курдук программалар баар буоланнар биһиги хотугу улууска олорор дьоннорго наһаа төһүү күүс буолар. Холобур, би 2018 сыллаахтан 26 дылы наһаа элбэх проект оҥордубут. Дьоннорбутугар олороллоругар диэн налогоустройствоны оҥоро сатаатыбыт. Мээ Хаҥалас улууһун киинигэр аллараа Бэстээххэ култуура онно спорт эстипиэтэтэ саҥа тутуллан өлөҕө киирбит Василий Местников аатынан култуура сайдар киинигэр ыытылынна. 69 төгүлүн үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар дьону-сэргэни түмэр, сомоҕолуур соруктаах Василий Степанов аатынан култуура уонна спорт эстипиэтэтин алгыстаах айана саха саргытын салайсыаҕыҥ, эйэлээх олоҕу түстүөҕүҥ диэн санаанан салайтарар. Саната эттэххэ сыллата култуура уонна спорт эстипиэтэтигэр Бэйэн Хаҥалас улууһугар 10 000 кэриҥэ киһи кыттыыны ылан, саҥа талааннар, саҥа ааттар, успуорт бастыҥнара быһаарыллаллар. Быйыл Аллараа Бэстээххэ үс бөлөҕүнэн арахсан транспорта техникумҥа уонна икки оскуолаҕа сыһыарыллыбыт тэрилтэлэр спорка, уус-уран самодеятельность кэнсиэригэр уонна уус-уран оҥоһуктары көрүү быыстапкатыгар күөн көрүстүлэр. Сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолуу көрсүөххэ диэри. Амарах санаалаах саха дьоно ханнык баҕар балаһыанньаҕа уустук ыарахан кэмҥэ киһи бэйэ-бэйэтигэр көмөлөһөр үтүө үгэстээх буолар. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт Мэҥэ Хаҥалас Хорообутуттан төрүттээх үс оҕолоох эдэр ийэ Туяра Слепцова-Решетникова ыарахан ыарыыттан эмтэнэригэр күүс-көмө буоларыгар анаммыт «Күүстээх санаанан кынаттанан» диэн аһымал кэнсиэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр бу өрөбүлгэ түөрт чаастан ыытыллар. Тэрээһин иннинэ ас-үөл, мал-сал дьаарбаҥката тэриллэр. Эдэр киһиэхэ үтүөрэригэр эрэл, тирэх буолуохха диэн ыҥырабыт. Күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас. Кулун тутар 28 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Саха тыйаатырыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун 69 төгүлүн ыытыллыбыт култуура уонна спорт эстафетатын лауреаттарын гала-кэнсиэригэр ыҥырабыт. Билеттэри сахаконцерт.ру сайтан ыларга тиэтэйиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Мэҥэ Хаҥалас улууһун култуура уонна спорт эстафетатын гала-кэнсиэрэ ыытыллаары турар. Бу туһунан биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун култуураҕа уонна духовнай сайдыыга салалтатын салайааччыта Анна Руслановна Исакова ыалдьыттыыр. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Дьэ, биир дойдулаахтары түмэ тутар талааннаах дьону дьэ, бииргэ сомоҕолооҥҥут бу курдук бэртээхэй тэрээһин буолаары турар. Кулун тутар сүрбэ ахсыс күнүгэр. Бастатан туран Сахабыт сирин олохтоохторун наһаа үчүгэй сааскы сылаас күннэр үүммүттэринэн уонна оттон биир идэлээхтэрбитин культура эйгэтин үлэһиттэрин эһигини бука барыгытын бу бэҕэһээ бэлиэтэммит биһиги дойдубут үрдүнэн бэлиэтэнэр идэлээх бырааһынньыкпытынан культура үлэһиттэрин күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэ. Аха, биһиги оттон бу 69 сыл устата культура уонна спорт эстафетатын улууспутугар тэрийэн кэллибит сыл ахсын. Василий Степанов диэн бу эстафетаны төрүттээбит киһи аатынан ыытыллар. Сыл ахсын манна улуус нэһилиэгэ бука бары кыттабыт. Манна буоллаҕына бу дьоммутун хамсатар, дьоммутун түмэр, сомоҕолуур, кинилэр төрөөбүт нэһилиэктэригэр тапталларын били күүһүрдэр, сүрдээх үчүгэй хамсааһын. Биһи Мэҥэ Хаҥаластар манан наһаа киэн туттабыт. Оттон Хаха сиригэр дьон үксэ билэрэ, истэрэ буолуо дии саныыбыт. Быйыл 69 төгүлүн тэрийэн ыыттыбыт. Олунньуттан хаҕалаан олунньу 13 күнүттэн кулун тутар бэһис күнүгэр диэри ый устата бары нэһилиэктэринэн сылдьан Чөй баайтык атта эмиэ өрө күүрэн дьоммут сэргэбит бары үөрэ-көтө кытыннылар. Ол нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан дьэ. Нэһилиэк нэһилиэккэ маннык көһө сылдьан үс бөлөҕүнэн. Манна спорт уон көрүҥэр, то культура хайысхатыгар быллаана кэнсиэргэ, выставкаҕа, уус-уран оҥоһук выставкатыгар уонна оһуохайга күрэхтэһэллэр. Ол дьэ түмүгүнэн били кыайыылаахтары быһаарар буоллахпыт дии. Онно буоллаҕына кыайыылаах нэһилиэк 300 тыһыынчаны ылар, иккис миэстэ 200, үһүс миэстэ 100 тыһыынчаны ылар. Анан көҕүлээһиннээх. Нэһилиэктэр бары дьэ кытталлар. Нэһилиэктэр бары кытталлар. Оттон ти улууспут кииннэрэ Бэстээх уонна Майа Майулхан нэһилиэктэр буолла дии. Кииннэр бэйэлэрин истэригэр ыыталлар тэрилтэлэринэн арааран. Эмиэ үрдээх күрээннээхтик уонна үчүгэй таһымҥа ааһар. Ото һыллата маннык темата уларыйан иһэр дуу? Темата уларыйар. Манна буллаҕына үбүлүөйдээх биир дойдулаахтарбыт игин били темалара киирэн биэрэр. Холобурга быйыл Виталий Тимофеевич Андросов үбүлүөйдээх ыла кини ырыаларын ыллатабыт игин диэбит курдук. Аха. Дьэ маннык темата уларыйан иһэр. Туох үбүлүөйдээх ыллары барытын уоннутун дойдуга биллэриллибит, улууспутугар биллэриллибит сыллар игин темалара киирэн биэрэр. Ото спорт хайысхатыгар дьаханнык көрүҥнэр киирэллэр. Спорт оттон массовай үксэ көрүҥнэрэ диэххэ сөп. Волейболтан хаҕалаан уопсайынан бары массовай көрүҥнэргэ барытыгар мас тардыһыытыгар игин оҕунан ытыыга игин тиийэ барыта киирэр. Оччоҕуна ол түмүгүнэн бу Ол түмүгүнэн бу кыайыылаахтарбытын чиэстиир нэһилиэктэрбитин оттон наҕараадалааһын онно буолар уонна лауреаттар кэнсиэрдэрэ бу Саха театрыгар киирээри олоробут. Биһи томаны киирбэтэхпит ыраатта, онон дьоммут сэргэбит, чуолаан биир дойдулаахтарбыт, Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх дьоммут ахтыбыттара буолуо дии саныыбын. Уонна оттон бу бүгүн ону иһитиннэрээри, билиһиннэрээри кэлэн олоробун, баҕар истибэккэ хаалан хаалыахтара диэн. Аһаан кэлэннэр, бу субуота киэһэтин наһаа үчүгэйдик дойдуларын, түөлбэлэрин ахтылҕанын таһааран үчүгэй баата кынньаналларыгар ыҥырабыт. Онно то биир хаамай кэрэхсэбиллээҕэ диэн, быйыл тоҕо биһи маннык киирэргэ хананныбыт диэн. Оттон бастатан туран, эһиил 70 сылбытын бэлиэтиибит. 70 сыл устата бу улууска ыытыллар тэрээһин ханна да суох. Тохтобула суох ытыллыбыт тэрээһин. Онон була бу 70 сылбытын күүскэ олох тон бэлиэтиир былааннаах буоллахпыт дии. Онно бэлэмнэнэн быйыл бастатан туран ти уус-уран оҥоһукпут быыстапкатын атыннык ыыттыбыт. Аллараа Бэстээххэ Парус диэн улахан баҕайы спорт уораҕайдаахпыт наһаа үчүгэй. Ол онно нэһилиэктэрбитин барытын түмэн адьаххай улахан оттон талааһыннаах тэрээһин буолан ааспыта. Аха, уонна буоллаҕына ити тобу Саха театрыгар киирээри олоробут. Аны киирбит үп. Аны киирбит үппүт, аха. Эдьиий Марыынабыт эһиил сүүс сылын бэлиэтиэхпит. Онно кини аатын сүгэр музыкальнай школалаахпыт Майаҕа. Ол иннигэр наһаа үчүгэй сквер тутуллуохтаах, бронзаттан кини памятнига туруохтаах. Ону тобо эдьиийбитин аха саха киһитэ барыта таптыыр киһитэ буоллаҕа дии, таптыыр ытыктыыр киһитэ. Онон бу норуот бары эмиэ түмсэммит, бары көмөлөөн бу памятнига эһиил кини сүүс сааһыгар бу кулун тутарга хайаан да туруоруохпут диэн то сыаллаах соруктаах сылдьабыт. Онон мантан киирбитүп барыта онно барыаҕа. Бу кэнсиэртэн киирбитүп. Онон дьэ биир дойдулаахтаргытын Биир дойдулаахтарбытын буолаары турар дьэн бары Уоннаттан эстафетаҕа бу 69 сыл тухары кыттыбатах киһи диэн хоҕо буолуо мэ Хаҥаласка дии саныыбын. Дьонон кэлэннэр бу эстафета таһыма ханна тиийбитий диэби курдук да дьон Отон талааннар норуоттан тахсаллар, э? Бу тыа иһигэр наһаа талааннаах дьон уонна наһаа ырдыкка кэрэҕэ баҕалаах дьон олороллор. Били ис сүрэхтэриттэн кыһаллан кытталлар. Нэһилиэктэрин туһугар уонна то бэйэлэрэ били баҕаларын таһаарар буоллахтара ди. Кэрэҕэ баҕаларын толороллор диэбит курдук. Сыанаҕа хаһан тахсыахтарай уонна диэбит курдук буоллаайбат да. Онно кыайыылаахтары чоно онно Онно кыайыылаахтары онно наҕараадалыыбыт. Аха, кулун тутар сүрбэ ахсыс күнүгэр субуотаҕа. Аха, Мэҥэ Хаҥаластары Саха тыйаатырыгар ыҥырабыт. Аха, махтанабыт. Кэлэн дьэ кэпсээбиккэр барҕа махтал буолуохтун сөп. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин биһиги Мэҥэ Хаҥаластан Алдаҥҥа тиийиэххэ Алдан оройуонун Кутана сэлиэнньэтигэр баар олохтоох оскуола күн бүгүн хайдах үлэлии турарый? Ону дьэ биһиги эми көрүөххэ. Тихон Михайлович Сафронов төрүттээбит Кутана орто оскуолата 1928 сылтан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри ситиһилээхтик үлэлии турар. Бу сарсыарда биһиги үөрэх кыһатыгар ыалдьыт быһыытынан киирэн кэллибит. Мин аттыбар директор Марьяна Михайловна Соловьева турар. Марьяна Михайловна, мен дуу? Здорово. Дьэ, махтал буолуохтун бүгүн биһигини көрсөҥҥүт, олус үчүгэйдик бу оскуолаҕа туһунан кэпсииргэ санаммыккытыгар үлэ-хамнас хайдах баран иһэр? Бу үөрэх сылыттан мин бу балаҕан ыйыттан саҥа директор буллум. Соловьева Марьяна Михайловна диэммин. Үөрэхпит бу дьылыгар биһиги оскуолабытыгар 64 оҕо үөрэнэр. Дьотун бу дьиэҕит туһунан кэпсээ туох баһыла арый саҥатык оҕус дьиэ баһылаах Аха, бу оскуола 2005 сыллаахтан хаҥа тутуллан киирбитэ. Аха, бу онтон туохпут үлэбит хылаас, бу ремонмут былырыын буолбута, утепление буолбута, онтон бу барыта үчүгэй үлэлии турар. Хааччыллыы өттө хайдаҕый? Холобура, араас техникэннэн, спорт инвентарийын өттүнэн. Аха, туохпут оттон департамент образования биһиэхэ көмөлөһө турар хайатахпытына техникабыт автобустаахпыт, массыыналаахпыт, конечно, били туох авто массыынабыт саҥардыллыан наада. Туох спорт инвентарь өттүнэн барыта хааччыллан турар. Онно блин бу били абызыр турут диэн туох киирэр тура киирбитэ онно барытын атыыластыбыт туох наадатын. Дьиҥэ бэйэбит күүспүтүнэн ону маны хайыатыбыт. Например, робототехниканы труд учуутала ыытар. Манна ити тугу иҥин араас туохтары инне курдук атын учууталларга биэрэн турабыт. Ол аата специалисттэр олох тиийбэт буолуохтара дии. О, именно инник били туох специалист тиийбэт. Информатика иҥин диэби курдук эрэ учууталына тиийбэт. Уонна физика. От физиканы блин ким Нина Дмитриевна диэн биэрэр. Туох кини эмиэ үөрэхтээх, но били хаастаах, ону били иһин эдэр дьон наада. Ону дьиҥэ били туох диэн ыраах. сытабыт эҥин буолан били биэхэ наһаа кыайан кэлбэттэр. Оччоҕуна ити харгыстары үөскэтэр буллаҕа дии. Аха. Ону били кэлэр, конечно, үчүгэй. Били реклама курдук кэллэхтэринэ биһиги үчүгэй байтык көрсүөхпүт, били туохпут эҥин чааһа эҥин тиийэр гына оҥоруохпутун сөп. Конечно, бу айылҕата эҥин наһаа үчүгэй, кутана да нэһилиэгэ. Хайын даҕаны, кыһын даҕаны барыта булт-алт барыта баар. Балыктыыллар даҕаны, кустууллар даҕаны, эр киһи буоллаҕына дьэ кэлэн били маннык сылдьарыгар үчүгэй буолуо этэ. Ону ким эбит кэлэх кэлэр уоллар диэн бары эрэнэбит. Кырдьык оннук буоллаҕа дии. Специалист баар буоллаҕына, үчүгэй учуутал баар буоллаҕына, оскуола тыыннаах хаалар буоллаҕа. Онуоха дьэ өссө туох сүрүн кыһалҕалар баалларый? Баҕар туора баҕа санаалааххыт буолуо. Ата саамай туохпут бу ыраах ытабыт. Ону араас били конкурстарга, эти туохтарга иһин кыайын хороҕор тиийбэппит, айаннаабаппыт, били айанныырганы оҕолору таһыахха наада, оннук туохпут суох, кыайын суолбут даҕаны мөлтөөх хороҕо. Эти Алдан диэки барар суолбут мөлтөөх. Сороҕор олох сабыллан да хаалар буллаҕа. Аха. Били хаатар туох бириэмэтигэр сорох конкурстар ыыталлар. Туох этэй? Эти суол хабыллыыты Распутье бириэмэтигэр ону кыайан кыттыбакка хаалабыт. Оттон оҕолор төһө көхтөөхтөрүй бу араас эйгэлэргэ үөрэх да буоллун, култуура, спорт? Аха, оҕолор бара араас туохха барытыгар кытта сатыыллар. Научнай үлэ да өттүгэр, НПК-да кытта сатыыллар, спорт өттүгэр кытталлар. Бу спорткомплекс икки сыллааҕыта арыллыбыта. Ол биэхэ наһаа үчүгэй тугу биэрэр. Оҕолорбут онно кыттаннар араас волейбол тугар күрэхтэргэ в основном билин кытта сылдьаллар. Эти тустууга Моисей Валентинович эмиэ оҕолорун илдьэн кытыннарар. Би оҕолорбут курдук үҥкүү, эти народный ансамбль Биракан туохха да кытталлар. Бары араас куоракка кыттан кэлэллэр. Төрүт үгэстэри, төрүт тылы үөрэтиигэ өссө улахан болҕомтону уураргыт буолуо дии? Аха, основном бу туох аха эбэҥки норуот быһыытын буолалларын туһугар бу арааһынай тохтору киллэр хатыыбыт. Ити бэйэлэрин тохторун культураларын үөрэтэллэригэр диэн, бэйэлэрин тылларын үөрэтэллэригэр диэн биһиэхэ булан эбэҥки тыла внеурочканнан киирэн сылдьар. Класстарга биирдии час, онно буллаҕына биһиэхэ учууталбыт Гладких Матрена Николаевна үөрэтэр. Били туох тас өттүттэн кэлэн үлэлиир, кини дьиҥэ туох почта үлэйдэ. Ону бэйэтэ били туох аҕата иҥин эбэҥки, иҥин били эбэҥкилии аҥара эргин болон кини оны үөрэхтээх болон кинини көрдөөммүт үлэлиир. Дьэ уонна учуутал буолуу диэн туох буллаҕа дии? Улахан эппиэтинэс, кэлэр көлүөнэлэри иитэн таһаараҕыт, улахан үлэни ыытаҕыт. Тус бэйэҥ оттон бу учуутал оруолун суолтатын хайдах көрөҕүнүй? Учуутал диэн дьиҥэ аһа эппиэтинэстээх үлэ. Оҕону бу иитэн таарыахха наада. Билиҥҥи үйэ олох атын, урукку үйэ биһаҕынааҕы үйэтинээҕи аны оҕону атыннык иитиэххэ наада. Оҕону маннык именно чувствуйдаан дии. Оннуттан, конечно, били үөрэх өттүттэн эмиэ биэриэхтэр биэриэхпитин наада. Бары өттүттэн барытыттан көрөммүт. Учуутал диэн ол аата разносторонний киһи буолуон наада. Уонна кырдьык этэн ааспытын курдук сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылаан иһэр буоллахпыт. Чэ, холобура, сайдыы диэбиккэ дылы биһиги бу точка роста диэн ааттаах кабинекка киирэн кэллибит. Мин көрдөхпүнэ олох техника эҥин өттүнэн толору хааччыллан турар быһыылаах дии. Аха, бу бастакы биэхэ точка роста аһыллыыта бастакы бириэмэ биэхэ киирбиппит биоскуола. Онно бу 3D печать, принтер кэлбитэ, VR очки кэлбитэ, бу туох сенсорный панель кэлбитэ, араас бу компьютердар кэлбиттэрэ, ол курдук элбэх туох кэлбитэ. Онон биһиги бу Туона хайыыларобут наһаа үчүгэй бу экран били туох курдук проектор курдук буолбакка олох сразу бэйэтинэн көрдөрөрө арааны биэхэ олох көмө буолар. Мария Михайловна, улахан махтал буолуохтун, кэлэн иһэр үбүлүйгүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьэ, күндү көрөөччүлэр маны курдук Анамы нэһилиэгэр Алдан оройуонун биир ыраах сытар түөлбэтигэр олохтоох оскуола олус ситиһиилээхтик үлэлии турарын биһиги көрөммүт наһаа үөрдүбүт, махтайдыбыт, сөхтүбүт даҕаны диэххэ сөп. Бу учууталлар бэйэлэрин кыһамньыларынан кэлэр кэскилгэ биһиги оҕолорбутугар билиини, төрүт үгэһи барытын биэрэ тураллара кырдьык киһи инникигэ эрэллээх буоларыгар улахан төрүөт буоллаҕа. Онон төрөөбүт төрүт тылбытын, үгэстэрбитин харыстыахха, мэлдьи иллээх-эйэлээх буолуохха уонна үөрэххэ-билиигэ талаһа туруохха. Это не просто забег, это движение вверх, это энергия дороги и сила команды. Каждый шаг – новый вызов, каждый момент – ближе к цели. Мы стартуем, чтобы обуздать свою силу духа. Есть только скорость, ритм и ты. Присоединяйся к забегу. Дьэр күндү көрөөччүлэрбит биһиги киэн туттар Өлүөнэ очуостарбытыгар сүүрүү буолаары турар экологическай хайысхалаах сүүрүү бу туһунан билигин биһиги кэпсэтэбит. Өлүөнэ очуостара национальнай парка экологическай сырдатыы үлэтигэр сүрүн исписэлииһэ Олеся Кондакова-Захарова үтүө сырданан уонна сүүрүү кыттыылааҕа Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аҕа преподавателэ Анастасия Анастасия Демчук. Түс Болун. Жара Олесяттан хагалыахха наһаа үчүгэй дии бу Өлүөнэ очуостарыгар сүүрүү аан бастакытын ыытыллаары турар. Олус элбэх кыттааччы сүүрээри сылдьар эбит уонна номнуо сайаапкалар туолан тураллар. Табастаан та сыалын хоругун билиһиннэриэххэ. Сыалым хоругум мин үлэ чааһынан буоллаҕа дии. Үлэ чааһынан мин дьоҥҥо экопросветительскай үлэ ыытыахтаахпын. Ол иһин бу быйыл Хаҥа дьыл кэнниттэн толкуйдаан баран забег оҥоруохха диэн кэпсэппиппит. Дьылбытын кытта, директорбытын кытта уонна Лабыдьа диэн ааттыахха диэн. Лабыдьа ран. Лабыдьа диэн биһиэхэ столбыга дьоҥҥо кэлэргэ кыракый үрэх түһэр. Ол үрэх аатынан ити миэстэ ааттаах. Дьон эйгэтигэр Ленский столбы диэн билэллэр бары. Оннук эрэ буолбатка, Лабыдьа диэни айыннаран биэриэххэйин диэн Лабыдьа ран оҥоруохха диэн буолла. Бастатан туран сүүс эрэ киһи сүрэхтээх этэ. Но бастакы күммүтүгэр аха икки чааһынан слоттарбыт бүтэн хаалбыттара, тылынан хаалбыттара. Бэйэбит үөрүү-көтүү бөҕө буоллаҕа дии кэнниһинэ. Онтон өссө директоры кытта сүбэлэһэн, өссө үһүйбэ киһиэхэ арыйан биэриэххэ диэн, эбэн биэриэххэ диэн. Ол кэнниттэн иһин биэр элбэх баайы киһи слотун ыксаан батах этэ. Инньэ сүүрээччилэрбит сүсүбэ киһи буолар. Бээлэрэ сүүрэллэрэ бээлэрэ кэлэллэр биһиэхэ уонна төрдүс чыһылаҕа 11 чааска бастакы старт буолар. Бастакы старт диэн тоҕо этиллэрий? Тарапаабыт дистанцията 2 600, 2 километр 600 сүүрэн таххаллар, дабайыахтаахтар Өлүөнэ очуостарын. Онно буоллаҕына бастакы старт кэнниттэн хас сүүрбэлии сөкүүндэ буола-буола иккилии буоланнар сүүрэллэр. Паарына. Ну, попарно диэн именно маннык ким кимниин диэн буолбакка, хайдах түбэһэллэринэн или бастакы темпалаах түргэн темпалаах дьоннор иннигэр туруохтарын наада диэн. Вот, онно үөһэ бары сүүрэн тахыбыттарын кэннэ долгожданная медаль финишера. Наһастык те. Аны бағалаахтар наһаа элбэхтэр эбит дии, олох ити миэстэ тиийбэтэ диэн эттиҥ дии. Уонна хаастара даҕаны олох араас-араас эбит дии, уонна хүүрбэтэх даҕаны дьоннор хүүрээри сылдьаллар эбит. Аха, Биһи спортивнай чааһын иһин биир үс категориянан араардыбыт. Уон аҕыстартан тут биэстэригэр дылы, отут алталартан төрдүн тоҕусталарга дылы уонна биэһинтэн аҕа диэн. Аамай хаастаах биһиэхэ үүрээччибит быйыл мусустарга 79 сааһын туолар. Тэн онно-манна үүрэр. Ол иһин биһи уоскутунан сылдьабыт. Кыаҕын билинэр. Үчүгэй сүүрүүк. Ол иһин бэйэбит эмиэ үөрэ сылдьабыт. Киниттэн урата Москваттан кытары кэлэн үүрэллэр эбит. Бэйэбит даҕаны кэнники билбиппит. Кинилэр эмиэ баҕаларын толороорулар. Өлүөнэ очуостарыгар тиийэр уонна бу маннык ураты забег буолар диэннэр кэлэллэрэ биһиэхэ эмиэ үөрүүлээх. Таба тайаммыттар дии Онноор бэйэбит дьоммут тиийсибэк олороллор диэн. Оттон маннык баҕалаах дьон элбэх буола кэлэр даҕаны сылларга маннык сүүрүү буолуон сөп диэн. Тэрийэр инибит. Сөп. Чэрэ Анастасия Олеговнан истиэххэ, эн хүүрээри сылдьаҕын. Хантан истэҥҥин билэҥҥин суруттардыгыный? Мин бэйэм буоллаҕына сүүрэн саҕалаабытым биир эрэ сыл буолбута. Ол иннинэ дьиинэ сүүрэнэн вообще дьарыктамматах киһибин. Гынан баран былырыҥҥыттан. Оттон былырын бу Муомаҕа бараарыбын, пеший походка бараарыбын, физическая подготовка наада диэммин, бу билиҥҥи тренербар Роман Савинга киирэммин, кини командатыгар киирэн бу билиҥҥээҥҥэ дылы сүүрэн-көтө сылдьабын. Уонна былырыын самый бастакы забегым диэн забег РФ буолар, онно бастакыбын 10 километр сүүрбүтүм. Уонна ол кэнниттэн дьэ хайда эрэ астынан, доһуйан диир курдук, бэйэбин олох эрэлим кыратык киирэн, сыыйа-баай араас забегтарга кыттар буолбутум. Онно дьэ билбитим, Саха сирибитигэр араас уникальнай, интэриэһинэй забегтар буолаллар эбит диэн. Ол иһин том быйыл эмиэ араас тохтарга кыттары дьабын забегтарга. Уонна бу саамай кэтэспитим диэн лабыдьааран буолар. Маны курдук Өлүөнэ очуостарыгар үһэ тахса медаль кэтэрбин маны представляйдаатахпына олох бэйэм бэйэбэр ымсырар курдукпун кэн туттуобун аха Наһаа үчүгэй. Уонна хагалаабытыҥ даҕаны бу хутурдаата. Хутурдаата буолбута. Сөп, ол аата бу сүүрүү уопсайынан үлүһүйэн дьарыктанааччылар ахсааннара элбээтэр элбээн, элбээн, элбээн иһэллэр Отон ити дабайыыга, тахсыыга дьэ хайдах буолара буолуой, дьарыктана сылдьаҕын дуо билигин? Аха, билигин дьарыктана сылдьабын. Оттон неделяҕа 5-6 сүүрэбин син биир. Бу билигин туохха майга Казанский марафон сүбэ биир километри сүүрээри сылдьабын. Онно эмиэ күстээхтик бэлэмнэнии буолар. Аха. Онно бу өрөбүлгэ водоканал, забег водоканала буолар дии. Онно эмиэ таһдьа буолар буолан, билигин таһдьа эмиэ кыраалан тун сүүрэ сылдьабын дии курдук. Отон эник сүүрүгэ бэлэмнин устайынан хайдах барыахтааҕый? Антон постепенно, потихоньку кыра-кыралаан дистанциялары аһардан дии курдук, уонна кыралаан ФП курдук оҥоруут, физическая подготовка эмиэ баар буолуохтаах. То ону самое главное уверенность в себе. Бу сүүрэ кэлээччилэргэ бастаан та хайдах буолуой программалара? Бээлэрэ куораттан хоҥноллор, желательно алта алтаттан хойутаабакка кэлиэххитин наада. Уоҥҥа бараларын көрсөбүт. Кыракый маннык инструктаж буолар. Онно хаамай кэтиһилээҕэ дьэндьигинэ уон аҥаарга биһи алгыс ыытабыт. Биһи очостаастар алгысчыттаахпыт. Бары алгыс ааһаллар, онтон буоллаҕына разминкаланан баран, зарядкаланан баран маннык уже построение буолар. Дьэ ол построение кэнниттэн бары сүүрэн киирэн бараллар, үөһээ дьоннорбут көрсөллөр, медалларын кэтэрдэллэр. Бары үөһээ таххыбыттарын кэннэ общай маннык уопсай хаартыскаҕа түһэбит. Уонна икки чааска түһэн баран награждение буолар аллараа очуостастар аллараа түрлэригэр онно дьонно туох баар абсолютниктарбытын, категорияларбытын, төрөөбүт күннээхтэрбитин эҕэрдэли бэлиэтиибит, эҕэрдэлиибит, көстүүмнээх, ураты көстүүмнээх киһиэхэ диэн эмиэ бэйэбит сүрүн приз оҥоро сылдьабыт. Ол иһин спонсордарбыт поддержкаларынан самое главное. Үчүгэй тэрээһин дьоло. Ымсыырдым диэн сүүрэ барахым баардым. Онта та түгэннэн туһанан, Алисия, өссө туох программа баары Өлүөнэ очуостарыгар билигин дьэ оҕолорго каникул, сынньалаҥ саҕаланаары турар дии. Бу өрөбүллэргэ субуотаҕа проводы зимы оҥоро сылдьабыт. Розыгрыштаах, бэйэбит мерчтарбытын түҥэтэбит, артыыстар кэлэллэр, төрт чаастан буолар бу субуотаҕа. Ол иһин эмиэ барыларын ыҥырабыт. Билигин каникул буолан олох элбэх баайа киһи сылдьар. Эмиэ да үөрүүлээх, аныгыс өрөбүлгэ лабыдьараан бээтэ буолар. Ол кэннэ сезоммут уже кыһыҥҥы сезон диэн ааттыырбыт, баһааскы сезоммут бүтэр. Онно хайын Сила духа проекпытын эмиэ Аха, сөргүтэн эмиэ ыытыллар. Ээ, онно эмиэ чоно Туристское многоборье. Ыытардыы бэлэмнэниҥ, күндү көрөөччүлэрбит диэн дьэ бэртээхэй. Бу сүүрүү олох үрдүк таһымнаахтык, астыктык ааһарыгар уонна хас биирдии киһи бэйэтин маннык кыайа турарыгар уонна кинилэргэ олох күүстээх инникилэрин көҕүлүүр буоллун дии. Аха, махтал. Өссө төгүл сэргэх үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит биир чаас биллибэккэ тигинэччи ааста. Саҥа чааска үктэннибит. Саха сиригэр сарсыарда аҕыс чаас буолла. Бу нэдиэлэннэн дьэ оскуола үөрэнээччилэригэр үөрэх уһун да уһун чиэппэрдэрэ, үөрэх кэмэ бу чиэппэрэ дьэ түмүктэнээри турар. Онон бу оҕолорбутугар үчүйдүк үөрэммиттэринэн, онон бу үөрэх дьыла кинилэргэ элбэх үтүө чаҕылхай түгэннэр эрэ тосхойбута буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Сынньалаҥ күүтэр. Онон бу өрөбүллэргэ сынньана Саха судаарыстыбаннай циркатыгар оҕолорго аналлаах бэртээхэй Дьүһүйүү программа буолаары турар. Бу программаҕа мин билиэттээх турабын, сотору кэминэн оонньотоору сылдьабын. Онон дьэ өрөйүҥ-чөрөйүҥ оонньууга көхтөөхтүк кыттаарыҥ. Биһиги нүөмэрбитин билэҕит. Ол нүөмэргэ тута сөптөөх эппиэти ким бастакынан ыыппыт, кини оҕотун сиэппитинэн циркаҕа барыаҕа. Онон өссө даҕаны биһигинниин бииргэ буолуҥ уонна ыалдьыттарбыт эмиэ өссө даҕаны кэлэ тураллар. Билигин күн-дьыл туруга. Бүгүн кулун тутар сүрбэ бэһис сүрбэ алтыс күнэ Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн, сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 9 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2 кыраадыс сылаас, илин эҥэр улуустарыгар 12, күнүһүн 3, соҕуруу улуустарга 6, күнүһүн 1 кыраадыс сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 3 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас. Арҕаа улуустарыгар 5 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас. Халыма Индигиир улуустарыгар 15 кыраадыс тымныы, 4 кыраадыс тымныы буолуоҕа күнүс. Дьааҥыга сүрбэ биир күнүһүн 5, хотугулуу арҕаа улуустарга 12, күнүһүн 11. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 кыраадыс Тымныы салгын баттааһына 704 8 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар тыала суох бүгүн күнүс Дьокуускайга 2 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Күннэтэ үтүө хонуннар эһиги дьиэҕитигэр баар буоллуннар, кэлэ турдуннар, бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһии көтөллөөх буолуохтун билигин хонуннарбытын көрүөххэ. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө астырдын. Сэдэх тирии ыарыылаах оҕолор уонна улахан дьон Саха сирин бастыҥ исписэлиистэриттэн көмөнү ылыахтара. Ол курдук Дьокуускайга геннай дерматоз киинэ республикатааҕы тирии венерологическай диспансерга аһылынна. Киин кэмигэр диагностиканы, ыарыһахтары өрүү кэтээн көрүүнү уонна саҥа аныгы эмтиир ньымалары киллэриини хааччыйар. Быраастар ихтиолистаах пациеннары көрөн уонна генетическэй анализка хаан тутан саҕалаатылар. Бу иннинэ Арассыыйа араас эрэгийиэннэригэр 14 геннай дерматоз кииннэрэ арыллыбыттара. Улахан үлэ лыах оҕолоро аһымал фонда өйөбүлүнэн ыытыллар. Генетическэй ыарыылаах оҕолорго көмөлөһөр кыахтанныбыт. Углубленно. То это наука, практика, клиника бары биир буолан, образование биир буолан үлэлиир буолаллар. И ол чэрчитинэн ну, махтаныахпын баҕарабын бу фонд «Дети бабочки» биһи министерствобытыгар улахан үлэ оҥоһулунна и бу центр аһылларыгар үлэлээтибит мунньаҕынан улахан махталбын тиэрдэбин. Ааспыт сыл бүтүүтүгэр үлэҕэ киирбит поликлиникаҕа номнуо тыһыынча 104 тыһыынчаттан тахса киһи көрдөрүммүт. Бу кэм устата специалистер 35 тыһыынчаттан тахса профилактическай көмөнү ыыппыттар, итиэннэ 11 тыһыынчаттан тахса суол медицинскэй өҥөнү оҥорбуттар. Аҕыс тыһыынча квадрат метртэн тахса иэннээх саҥа балыыһаҕа оҕо, улахан дьон, дьахтар консультацията биир сиргэ баар. Манна КТ, МРТ, рентген, УЗИ уонна даатын медтехника комплекстара үлэлииллэр. Балыыһа главнай бырааһа Саргылана Васильева этэринэн, балыыһа сүрүн хайысхата ыарыылары сэрэтии, диагностика уонна уустук патологиялары көдьүүстээхтик эмтээһинэ буолар. Маны сэргэ аҕам саастаах дьоҥҥо медицинскэй көмөнү оҥорууга ураты болҕомто ууруллар. Быйылгы сылга дойду үрдүнэн килиэш элбиирин сабаҕалыыллар. Кутталлаах үүннэр Россия территориятын баһыйар өттүгэр тарҕаныахтарын сөп. Үүннэр вирусной энцефалиты, лайма ыарыыта, моноцитарнай орлихиоз уонна ымыныахтаах тиип курдук кутталлаах сыстыганнаах ыарыылары тарҕатыахтарын сөптөөх. Өскөтүн килиэшкэ ытыттардаххытына суһал көмөнү оҥотторуохха наада. Килиэш ытырдаҕына паралич, когнитивнай кэһиилэр ону тэҥэ өлүүгэ кытта тиэрдиэн сөп. Быраастар ойуурга бараргытыгар сөптөөх сөптөөхтүк таҥнарга сүбэлииллэр. Баһарына час байыастара тактическай үөрэҕи аастылар. Үөрэх хаамыытынан биир улахан уораҕайга уот турбут иһитиннэрии киирбитин кэннэ байыастар сатабылларын көрдөрдүлэр. Икки кылаастаах баһаары бохсууга түргэн үлүгэрдик улуустааҕы баһаарынай сулууспаттан дьоҕус ахсааннаах чаастартан 38 байыас үс техника үлэлээтилэр. Уораҕайтан биэс киһини быыһаан таһаардылар. Кинилэргэ дьиҥнээх баһаар буолар түгэнигэр хайдах дьаһаналларыгар инструктаж иһитиннэрдилэр, итэҕэстэрин ыйдылар. Бу былааннаммыт сэттэ үөрэхтэн иккис баһаарынай тактическай үөрэх буолар. Бу учениябытыгар биһи личный хастааппыт бэлэмин, бу саҥа киирбит үлэһиттэрбит манна саҥа үөрэнэннэр баһаар хайдах быһыылаахтык умуллуохтааҕын уонна оттон бу штаб тэриллиитэ, действиелара барыта манна отработкаланар. Сонуну түмүктүүбүн, биһини кытта бииргэ болуҥ. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө хасыарданан, онтон биһиги бу Дьокуускай куораппытыгар, уопсайынан Сахабыт сиригэр кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр бу кэрэ эйгэтэ, театр эйгэтэ баарыттан биһиги олуһун диэн көрөөччүлэр үөрэбит, астынабыт, ол онтон биһиги элбэҕи билэбит уонна байабыт диэн сөп. Онон дьэ бу аҥаардас Дьокуускай куоракка баар хас даҕаны тыйаатыр түмсэ түһэн бэртээхэй быыстапканы бар дьонугар бэлэмнээтэ. Бу туһунан биһиги кэпсэтэбит. Ол курдук Былытын Ойуунускай аатынан Саха академическай тыйаатырын артыыһа, Саха Республикатын театральнай деятеллэрин бэрэссэдээтэлэ Айаал Аммосов Түһэсэрдэнэн. Түһэсэрдэнэн. Быйыл Уонна Саха Республикатын национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлин билим үлэһитэ Татьяна Басхардырова. Дорооболорун. Түүкүн буоллун. Аха, чара. Быйыл буоллаҕына Союз театральных деятелей диэн эти российскай тэрилтэ буоллаҕа. Кини 105 сааһын туолар ити юбилейный хыл быйыл, онно буоллаҕына быйыл культура хылы буолла Саха сиригэр. Аны туран Саха театра 120 сыллаах юбилейа, Нуучча театра 135 сыллаах юбилейа ди. Онон буоллаҕына ити итинэн ити событиеларынан чэччитинэн оҥоһуллар бу театральный художниктар выставкалара оҥоһуллар бүгүн. И уникальный бүгүн аһыллыыта болар выставка. Уникальная выставка болар. Тоҕо диэтэххэ театральный художник тем буоллаҕына ити боростой би черный квадрат диэн ааттыыбыт ти. Гына хара пространство онно кини борустой таҥастарын, борустой материалларынан, холобура хаптаһыннарынан бу холобура хаарын хампа күөх кытылым диэн бу спектакль бутугар афишатыгар киирдэ бу борустой конструкциянан материалынан тряпкэннэн кини буоллаҕына сыананы дворец да гынан өп бу хаарын хампаа курдук улахан муора гынан өп анаан көрүҥүтүй хайдах курдук дьикти идэни театральный художник диэн ити буоллаҕына закулисьены диэн били хыана кэннигэр туох буоларын кыратык уоран көрөр курдук буолуо онно макеттар баар буолуохтара ол сценография спектакль хайдах төрүүрүн туһунан эскизтэр баар буолуохтара көстүүмнэр баар буолуохтара онон наһаа интириэһинэй выставка арыллаары турар онон көрөөччүлэр кэлэн көрөргүтүгэр театральный эйгэ ис Иһиттэн, олох иһиттэн. Киэҥ далайын диэх хабыллаа Татьяна, выставка туһунан. А то биһиги Союз театральных деятелей сүүс бэһин сылыгар Национальный художественный музей уонна региональное отделение Союз театральных деятелей выставканы билимнээбиппит. Выставкабыт театрология саха диэн. Онтуката антология курдук буолар. Онтон ол выставкабыт икки планнаах, икки ханисха бар. Ретроспектива. Ото ретроспективабыт музей үлэтинэн көрдөрөнөр. Туралысов, Иванов, Сотников. Уонна современный кэм уже современными театрами хөп. Наһаа элбэх театр кыттыны ылаллар. Это Государственный драматический театр Пушкина, театр Олонхо, Саха театра, театр юного зрителя, кукольный театр Нерюнгри, Нюрбинский театр. Ол бу курдук аха. Ото бу театрология диэн аатыгар болҕойдоххо. Аха. А то апыт Ити театрология, антология диэтэ. Антология курдук. Антология диэн буллаҕына, били туох сүмэһинэ хаамай суолталааҕа диэн били театральный художниктартан талан талыллан сүүмэрдэнэн ылыллыбыт экспозиция буолар. Ти история курдук болар, как живой учебник курдук. Начиная с первых художников театральных и до современного времени. Нюрбалар эмиэ киирдилэр да? Баллар, аха. Нюрба театра, Нерюнгри театра. Онон буллаана Дьокуускай куорат эрэйинээҕи театральный художниктарын буолбакка, бүтүн Сахабыт сирин театральный художниктарын үлэлэрин көрөөччүлэр көрүөхтэрин сөп. Хаһааҥҥыттан саҕаланарый бүгүҥҥэттэн диэтиитте? Бүгүҥҥэттэн бүгүн түөрт чааска эти Комдрагмет зал, выставочный зал бар, НХМ киэнэ. Онно 4 часка официальный открытие оҥоруохпут. Онно кыратык театрализованное представлениелаах буолуоҕа, костюмированный эҥин. Дефилелаах. Дефилелаах эҥин, оттон художниктарбыт таҥастарын көрдөрөннөр эҥиннэннэр. Онон наан тириэһинэй буолуоҕа. Художник, художник, усунан айар киһини, айар киһини художник диэн ааттыыллар дии. Онто бу олох дьиҥнээх художник, аны театральный художник мээнэ уруһуйдаан, эскиһин уруһуйдаан ааһан баран, ити атыттар курдук холстунан, маннык холска масланан, батта уруһуйдаан баран буотах, кини уолла олох производство курдук үлэлиир. Бу хайдах курдук үлэлииллэрин көрөргүт буоллар театрга. Кып-кыра ынырык үчүгэй маннык макеттар оҥорон баран, дьоннору оҥорон баран, били спектакль даже дьоннор мизансценаларын ити Геннадий Петрович Сотников диэн художник, ити бу Хааран Хампа художнига Хаха театрын, Хаха театральный искусствотын упсана атын таһымҥа таһаарсыбыт киһи, художник, Санкт-Петербургскай художник буоллаҕа. Ол кини хайдахтаах курдук эскизтэр уруйдуур этэй. Маннык набросок ыһыт эрэ маннык ол үлэлэрэ дьолго биһи дьолбутугар бааллар. Аны кини үөрэнээччитэ Михаил Егоров эмиэ Саха театрыгар үлэлии сылдьар. Онон буоллаҕына ол эскизтарын көрө-көрө киһи оруолугар бэлэмнэнэр үчүгэй. Олор мизансценаҕын уруһуйдуурбат да хайдах туттан тур били онон буоллаҕына ол били оруол тиһэргэр артыыска эмиэ буоллаҕына холобура эмиэ көстүүм уруһуйдааспэт хайдах хамсанан турарын били декорациятын уруһуйдаан аны боростой материалларынан оҥороллор бу боростой тимирдэринэн били строительные леса эҥин батта король этэр буоллахха оннук боростой ба материалларынан дьикти дьиктини оҥорон таһаарар художник театральный художник ол онуттан көннөрү көрөөччү баран көрүн сөп диэн дии. Да, бүгүн бүгүҥҥэттэн хааланар. Хас биирдии бу көрөр хыанаҕа көрөр испиттээхпит хайдах төрөөн тахсарын дьэ ис бараанын ис эйгэтин көрүөххэ сөп диэтибитти. Бүгүн түөрт чаастан Бүгүн Бүгүн открытие. Он можно прийти, посмотреть. Мы всех приглашаем, жителей и гостей столицы, посмотреть нашу удивительную, очень красочную, ретроспективно-современную выставку. Сөп, дьэ, махтанабын. Уонна умсулҕаннаах бу театр эйгэтигэр куруутун даҕаны көрөр, кэрэхсиир көрөөччүлэр кэлэ турдуннар уонна бу сыаналыы турдуннар диэн баҕарабыт сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, оҕолорбутугар дьэ каникуллары саҕаланан эрэр. Эһиги оҕолоргутун сиэппитинэн бу цирковой остуоруйаҕа, мультгородок диэн остуоруйаҕа барарга билигин мин ыйытыылаах олоробун сөп. Ол курдук биһиэхэ Тооку уонна Чысхаан диэн ойулук тахсыбыта. Бу Саха сирин бары кинотеатрдарыгар Хаҥа дьыл хаҕана бу ойулук тахсыбыта. Эһиги хайаан даҕаны ол ойулугу көрбүт буолуохтааххыт оҕолоргутун кытта ону маннык диэн ыйытыылаахпын. Ол ойулук бүтүүтүгэр хаар киһи баар дии. Хаар киһи холодильникка, морозильникка сытар бүтэһигэр бу ойулук бүтүүтүгэр уонна онно сытан кини тугу сиэбитэй, тугу аһыы сыппытай Аха. Туох аһылыгы сиэбитэй? Итинниктэн ыйытыылаахпын хэп. Онотон эппиэттэргитин аха, бу көстөр нүөмэргэ суруйа олоруҥ. Онтон ким саамай аха сөпкө эппиэттээбит, бастакыннан ким эппиэти биэрбит, кини дьэ аха, бэйэҕит нүөмэргитин ыйаргытын умнумаҥ, ааккытын аха, чэ эппиэтин ыытаарыҥ сөп. Ол кини циркаҕа билет ылыаҕа. Оттон биһиги дьэ ыалдьыттарбытын билигин көрсүөх иннэ бэрт кылгас ролигы көрөн аһыахха. Кулун тутар сүүрбэ сэттис күнүгэр киэһэ алта чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Күн Өркөн кыһабыт сылын ахсын ыытыллар айар киэһэбитигэр күүтэбит уонна ыҥырабыт. Билиэттэр сахаконцерт.ру сайтыгар атыыланаллар. Талааннаах ыччаппытын түмэ тутар дьэ күн өркөн гала кэнсиэрин туһунан кэпсэтэбит. Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура искусство колледжын преподавателэ Никола Михайлов үтүө сарданан уонна устудьуоннар Саяна Неустроева, Семен Павлов биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Дьэ аха Никола Ильичтан хаҕалыахха дьэ сыллата ыытыллар күн өркөн дьоро күнэ буолаары турар. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр сарсын кулун тутар үбэтис күнүгэр киһи алта чаастан биһиги отчуоттуур кэнсиэрпит буолар. Хас сылын аайы ыытабыт отчетнай кэнсиэрбитин. Уонна быйылгы тэрээһиммит Саха сиригэр культура сылынан, ону кытары Россияҕа норуоттар доҕордоһууларын сылынан сибээстээн. ити кэрчигинэн ааһар. Онна биһиги үөрэхпит кыһатын ансамбллара уонна туох Күн Өркөн диэн премия хас сылын аайы туттарыллар. Биһи колледжпытын бүтэрбит уонна ситиһиилээхтик билигин үлэлии-хамныы сылдьар дьоммутугар, сэргэбитигэр биэрэбит. Ону кытары Надежда Күн Өркөн диэн бастыҥ выпускниктарга эмиэ бэриллэр. Оннук сылын аайы Аха, сөп. Дьэрэ Саяна. Саяна наһаа үчүгэйдик ыллыырын мин эмиэ бэккэ диэн билэбин. Манна биһиэхэ букаҕа эмиэ элбэхтэ кэлэн ыллаабыт туйбут булуохтааххын дии Саяна. Аха, дьэ хаһыс курс буоллуунуй? Мин төрдүс курспун, эстраднай салааҕа үөрэнэбин. Дьэ уонна кэнсиэртээри бэлэмнээх дьаат. Туох хайдах нүөмэрдэр баар буолуохтарай? Ата туох аайы кафедра аайы барыта чаҕылхай нүөмэрдэр. Ырыалар, үҥкүүлэр, эхотылар. Ото түөрт сыл дьэ уһуннук үөрэнниҥ дьэ. Бу сыллар тухары колледжыҥ эйиэхэ тугу биэрдэ дии саныыгыный? Колледжым миэхэ үлэм туһунан кэпсээтэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр колледжпыт биһиэнэ практика ориентированнай. Онно били күнүн аайы репетициялар, сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы онно баран ханна эрэ выступайдаан кэлэҕин, ынырык түргэнник онтон таҥаскалартан баран атын сиргэ выступайдыы бараҕын. Онно элбэх конкурска кытынным. Онно бардыар колледж бэйэтинэ өйүүр, хайыыр ленчэ бай. Бэйэҥ олох оҕо эрдэххиттэн ыллыгын. Онотон бу идэҕинэн барардыы бэлэм сылдьаҕын. Күн хассын исписэлиис үлэһит буолар буоллаҕын дии. Батта. Аха, сөп. Дьонон, аха, Семен истиэххэ, Семен хаһыс курскуну? Мин социально-культурная деятельность салаа үһүс курсун студионабын. Быйыл бүтэрэбит. Биһиги буоллаҕына колледжка 11 класс кэнниттэн киирэбит. Ол иһин направлениебыт үс сыллаах буолар. Оттон колледж туһунан кыратык кэпсээтэххэ, хара сырта хара киһээҥҥи дылы үөрэнэбит, бары бэйэбит үөрэхпитин сөбүлүүбүт, таптыыбыт диэххэ наада. Оттон хас күн аайы хаҥа күн курдук, хаҥа олох курдук репетициялар, выступлениялар, араас мероприятиялар, онно ону таһынан элбэх конкурстар, там, ханна эрэ Россия таһымнаах конкурстарга баран кыттан кэлэллэр оҕолор. Ханна эрэ баран гастроллаан кэлэллэр, онон олох оргуйа турар диэххэ наада. Дьэ уонна ааттаах уоллаах дьэ бастыҥ преподавателлэргэ үөрэнэр устудьуоннар буоллахха диэбэт да. Уонна колледж хаамай уратыта диэн бу бэйэҕит эттигит үлэлии сылдьабыт диэн үлэһит быһыытынан ол аата били практическай өттүн олох үчүгэйдик үлэлэтэллэр диэн. Сөп, отон бу афишаҕа даҕаны көрдөххө дии, бары өттүнэн оттон билигин ыччат отто түргэн тарҕан туттунуулаах, дьэ барыны бары хатыыр буолуохтаах буоллаа диэбит да, то программатын сырдатыкка буоллаа дии кэнсиэр. Онтон кэнсиэрпит программата үс блокка арахсан турар. Биһиги норуоппут саха сахалыы блок, бастакы блок буолар. Иккис буоллаҕына билиҥҥи үйэ билиҥҥи талааннар бэйэлэр ыччаттарбыт уонна үһүс салаабыт буоллаҕына үһүс блок эһиилги буолаары турар үбүлүөйбүтүгэр аналлаах. Быйыл биһиги үөрэхпит кыһата 89 сааһа, эһиил буоллаҕына 90 сыл үбүлүөйү көрсө. Отто ити бириэмийэ туттарабыт диэтин дии, ити бириэмийэ туһунан эттэххэ. Бириэмийэ 2012 сылтан туттарыллар. Ону кытары хас биирдии салааттан этнохудожественнай, социально-культурнай деятельность режиссура салааларыттан биир бастыҥ билигин үлэлии сылдьар выпускникка бэриллэр. Билиги үөннэ сылдьар Выпуск уже бүтэрбит. Бээтин үлэтигэр бэриниилээх уонна үрдүк көрдөрүүлээх дьон. Онотон хас сылы холобура хабан көрөҕүт ити выпускниктарга? Биир сыл дуу, биитэр биэс сыл дуу диэбиккэ дылы. Оннук туга хуох. Аччаҕа хуох диэ. Ону кимнээх талаллары? Кафедра бэйэтэ. Ээ, кафедра бэйэтэ талар диэ. Ото бу Саяналаах бу билиҥҥи үөрэнэ сылдьар студеннар эмиэ атын На Надежда күн өркөн диэн бар. Эрэл диэ. Күн өркөн эрэллэрэ диэн диэ. Отун эти практика чааһа диэтибитти билигин дьэ абитура кэмэ хаҕалыны ди. Уонна сенен үөрэххэ туттарсаары сылдьар оҕолорго. Саяна эн бэйэҥ туох диэн сүбэлиэҥ этэй бу культура колледжын холобура тоҕо кинилэр талыахтаахтарый? Культура колледжа миэхэ олус ураты буолбута атын үөрэхтэрдээҕэр. Тоҕо диэтэр киирдэххинэ олох аразы ырыа, үҥкүү барыта тыаһыы турар, олох олох оргуйа турар, ону били бары үчүгэй настроениялаахтар, бары олох дьиэ кэргэн курдук бэйэлэрин өйүү сылдьаллар. Ол иһин колледж культуры олох сүрэхпэр баар диэбит курдук уонна абитуриеннарга баҕарыам этэ куттаныман олох боростуой дьоннор бары. Билигин бүтэрдэххинэ туох буолааны Саяна? Билим бүтэрдэхпинэ, аты токуйду сылдьабын. Үлэлии барыам баҕар дири. Аха, эти специально идэҥ. А, квалификация. Артист эстрады, руководитель эстрадного Эстрада эйгэтэ ырыаһыт, ырыаһыт диэн дьэ. Аха, ото ким Семен? Мен организатор и постановщик культурно-массовых мероприятий и театрализованных представлений. Тон үксүн онно менеджмент өттүнэн барабыт. Деревняҕа таххаммыт клубка художественный руководителинэн, режиссерунан, эбэтэр туохха салалта өттүнэн барабыт үксүн диэбит. Туомит улахан тэрээһиннэри ыытан көрдүҥ дуо? Тон Олонон көрдүҥ үс сыл устататын элбэх тэрээһин буолан ааста. Онон бу Николай Ильичтаах Оттон көрөллөрүнэн да кинилэр иһин биир биһитини халайан үөрэтэ сылдьаллар буоллаҕа дии. Кинилэргэ оттон тэҥҥэ сылдьан элбэх мероприятиелары аастыбыт. Дети Азияттан хаҕалаан Манчаары оонньууларыгар тиийэ, ыһыахтарга толуха мероприятиелартан оннук стадионный мероприятиелар бааллар. Триумфка элбэх үлэлээбиппит. Тоҕонно сольный концерт элбэх сольный концерт туруорбуппут. Отолох бэйэҥ тус бырайыгыҥ бар ду? Бэйэм тус бырайыгым оттон практикабыт буолар ол бэйэбит проекпытын буллаҕына выпускной үлэбитин туруорабыт. Бары курсунан бараммыт, эрдэттэн үлэбитин хуруйан хаҕалааммыт бу январь-февраль ыйга туруораммыт кэлэн защиталыыбыт ол үлэбит. Онтукайгын? Этэҥҥэ туруоран, этэҥҥэ туруоран туттаран практикабын түмүктээн олоробун. Оннотон билиҥҥи бу бүтэрээр сылдьар кэмҥитигэр оттон бу идэбин мин сөпкө таба тайанаммын бу сылларга үөрэнним дуу, салгыы бу идэбинэн үлэлии барабын дуу диэн санаалаах сылдьар буолаххат да. Оттон оннук таба тайанан үөрэнэ сылдьар буолаххытына эһиги дьоллоох дьоҥҥут диэн. Уонна то култуура сыла быйыл, ону култуура үлэһитэ кини хайдах буолуохтааҕай, Сайына? Бартын хатыыр буолуохтаах. Олох сценарийттан бэйэтэ да таххан ыллыахтаах, үҥкүлүөхтээх. Онно дьоннор кытта чэйдик сибээстэһэр буолуохтаах. Үчүгэй, аха, Семен? Тон культура үлэһитэ диэн элэккэй киһи буолуохтаах дии саныыбын. Норуот киһитэ буолуохтаах дии саныыбын. Дьону кытта хатаан кэпсэтэр, дьоҥҥо барытын хатаан бэйэтэ санаатын тириэрдэр киһи буолуохтаах дии саныыбын. Ол курдук. Маладьыастар. Хаама өһүпкэттииччэ. Дьэрэ уонна кэнсиэрпитигэр ыҥырыахха дьа. Кулун тутар бэһитис күнүгэр. Кулун тутар хүбээтис күнүгэр бар дьоммутун күн өркөн отчуттуур кэнсиэригэр барыгытын ыҥырабыт. Ялта чаастан билеттер сахаконцерт.ру сайтыгар атыыга бааллар. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура киинигэр кулун тутар хүрбэһэттис күнүгэр хассын алта чаастан биһиги талааннаах чаҕылхай ыччаппытын көрө кэрэхсии аһа кэлэргитигэр ыҥырабыт эп оннотун ситиһиилээх үлэ үөрэх күнүн баҕарабын кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын отто күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабын ыйытыылаах этим оонньуубар дьэ эппиттии олорум көхтөөхтүк тооку уонна чысхаан диэн ойулукка саамай бүтэһигэр титр кэнниттэн сурук кэнниттэн хаар киһи ыһытар туохха морозильникка дуу, холодильникка дуу дьонно онно сытанаран наһаа үчүгэйдик аһаан дьэ мотуйа сытар. Ону дьэ кини тугу сии сытарый? Ол онтон оҕолор наһаа-наһаа үөрбүттэрэ, ол түгэни оҕолор наһаа сөбүлээбиттэрэ. Ону дьэ тугу аһаабытай, тугу сиэбитэй хаар киһибит бу маны сөпкө эппиэттээтэххитинэ эһиги мультгородокка барыаххыт. Республика сүрүн сонуннары салгыыбын. Бастыгы кылааска сайыбылыанньалары ылыы дойду үрдүнэн муус устар маҥнайгы күнүттэн саҕаланыаҕа. Сайыбылыанньа бастакы түһүмэҕэ бэс ыйын 30 күнүгэр диэри барыаҕа. Докумуоннары үөрэх тэрилтэтигэр туттарыахха эбэтэр почтанан ыытыахха сөп. Ону тэҥэ төрөппүт оҕону оскуолаҕа сурутуутун госуслуги портал нөҥүө суруйтарыан сөп. Биллэн турар, бастаан утаа оскуолаҕа бигэргэтиллибит аадырыстарга олорор ыаллар сайыбылыанньалара көрүллэр. Оҕо киирбитин туһунан иһитиннэрии госуслуги порталга төрөппүт тус кабинетыгар эбэтэр ийэ-аҕа ыйбыт электроннай аадырыстарыгар тиийиэҕэ. Салгыы иккис түһүмэх ол ыйын алта күнүттэн балаҕан ыйын биэс күнүгэр диэри буолуоҕа. Уус Алдан улууһугар эдэр учууталлар билиилэрин тургутуохтара. Ол курдук, сүүрбэ бэһис төгүлүн ыытыллар «Молодой учитель Заречья» күрэххэ алта илин эҥэр улууһуттан 19 учуутал кыттыаҕа. Күрэх билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир оборудованиелаах Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар тэрилиннэ. Манна эдэр учууталлар икки күн устата биэс түһүмэххэ сатабылларын, үөрүйэхтэрин толору көрдөрүөхтэрэ. Маннык күрэхтэр эдэр учууталлар сайдалларыгар, уопутуралларыгар төһүү күүс буолар. Оттон бу күрэхтэһии ананар именно эдэр учууталларга кинилэр талааннарын уонна кинилэр бу хайдах уруогу ыыталларын, төһө билиилээхтэрин, төһө методология араас методиканы туһаналларын көрдөрөр сыаллаах конкурс. Түөс үстэн тахса нэһилиэнньэлээх Орто Халыма улууһун Эбээх бөһүөлэгэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа үлэлиэҕиттэн сылын аайы куонкуруска ситиһиилээхтик кыттар. Ол курдук манна нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга итиэннэ олоххо-дьаһахха туһуламмыт араас бырайыактар олоххо киирдилэр. Холобура, сайыҥҥы уу ситимэ тардылынна, икки уулусса киин ититэр ситимҥэ холбонно. Уу баһар массыына баар буолла, ону сэргэ олохтоохтор үөрүүлэригэр саҥа ыһыахтыы түһүлгэ тутуллан үлэ икки сыллааҕыта үлэҕэ киирдэ. Ити курдук араас программалар баар буолан, нэһилиэнньэ олоҕо тупсар, тыа сирэ сайдар. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, Бээх бөһүөлэгэ 2024 сыл түмүгүнэн Орто Халыма улууһун бастыҥ муниципальнай тэриллиитэ буолары ситиһэн, оройуон дьаһалтатыттан биир мөлүйүөннээх граны ылан турар. Обустройство сквера матери диэн проегынан киирсэммит үс мөлүйүөҥҥэ эмиэ итиннэ герой ийэлэргэ Ийэҕэ албан аат диэн мэдээлинэн, уордьанынан наҕараадаламмыт ытыктыыр ийэлэрбитигэр «Сквер матери» диэн площадка туруоруммуппут. Ону бу курдук программалар баар буоланнар биһиги хотугу улууска олорор дьоннорго наһаа төһүү күүс буолар. Холобур, би 2018 сыллаахтан 26 дылы наһаа элбэх проект оҥордубут. Дьоннорбутугар олороллоругар диэн благоустройствоны оҥоро сатаатыбыт. Мээ Хаҥалас улууһун киинигэр аллараа Бэстээххэ култуура онно спорт эстипиэтэтэ саҥа тутуллан өлөҕө киирбит Василий Местников аатынан култуура сайдар киинигэр ыытылынна. 69 төгүлүн үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар дьону-сэргэни түмэр, сомоҕолуур соруктаах Василий Степанов аатынан култуура уонна спорт эстипиэтэтин алгыстаах айана саха саргытын салайсыаҕыҥ, эйэлээх олоҕу түстүөҕүҥ диэн санаанан салайтарар. Саната эттэххэ сыллата култуура онно спорт эстипиэтэтигэр Бэйэн Хаҥалас улууһугар 10 тыһыынча кэриҥэ киһи кыттыыны ылан, саҥа талааннар, саҥа ааттар, успуорт бастыҥнара быһаарыллаллар. Быйыл Аллараа Бэстээххэ үс бөлөҕүнэн арахсан транспорта техникумҥа уонна икки оскуолаҕа сыһыарыллыбыт тэрилтэлэр спорка, уус-уран самодеятельность кэнсиэригэр уонна уус-уран оҥоһуктары көрүү быыстапкатыгар күөн көрүстүлэр. Сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолуу көрсүөххэ диэри. Хамсаныы доруобуйа төрдө буолар, онон элбэхтэ хамсана, хаама-сиимэ сылдьыаҕыҥ уонна оттон күннэтэ биһиги хаамтахпытына доруобуйабыт хааммыт эргиирэ даҕаны түргэтиир. Оттон биир кистэлэҥи билигин ЛФК тренера Федот Павлович Максимов чиҥкэтик билбит уонна дьону кытта биһигини кытта тэҥҥэ хото үллэстэр көрүөххэ. Оһугун ысхаарын санныгар улларбыт Федот Павлович Максимов үйэтин тухары доруобуйа харыстабылыгар республикабыт араас уһуктарыгар үлэлээбит эр бэрдэ. Ол сылдьан ханна да тиийдэрбин доруобуйа бөлөҕүн куруутун тэрийэбин диир. Бу буоллаҕына бэйэм уоппуппуттан чэ кинигэттэн иҥин ыллааһын буолбатах. Чэ бу курдук төбөбүнэн бу курдук оҥоһуллуохтаах диэн. Ол аата ЛФК диэн Киһи 660 быччыҥнаах, ол группа мышцалары, быччыҥнары барытын хабан ити курдук эһэ комплекс упражнений именно бу туохтарга сааһыран эрэ дьоннорго диэммин да. Ол аата биһэ оҥоробут туох баар быччыҥнары хабар буоллахпытына, Инньэ гынаммыт биһи сибээспитин, былчыҥнарбыт сибээстэрин тутар сыалбыт задач, тутар сыаллахпыт задачабыт. Федот Павлович авторскай ньымата кыраттан кырдьаҕаһыгар дылы барсар. Чуолаан аҕам саастаах далбар хотуттар нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ мустан, астына дьарыктанан эттэрин-сииннэрин уһугуннаран бараллар. 2021 сыллаахха пенсия тахсыбытым. Онтон күһүнүгэр баллаҕана билэр киһибин көрсөммүн кини кэпсээн манна кэлбитим. Онтон олох көтүппэккэ буола сатыы сылдьабын. Көтүттэхпинэ олус билэбин, мөлтүүбүн. Урут буоллаҕына олох упражнениелары ыараханнык оҥорор этим. Билигин олох чэпчэкитик оҥоробун, үөрэ-көтө. Наһаа сөбүлүүбүн. Бу хаҥа уже иккис үһүс занятиебар сылдьабын. Үчүгэй баайы олох туһалыыр, быччыҥнарга, игин. Чэ, короче, Бу өр саас доруобай буолуохха диэн темаҕа бу занятие. Наадалаах олох биһиэхэ, кырдьаҕастарга особенно. Потому что туох баар быччыҥнарбыт барыта утуйа сыталлар, ону уһуннарыахха наада. Үчүгэй баай бу Максимов Федот Павлович уруккаттан дьарыктанар, дьарыктыыр дьону вообще билэр бырааһым. Хас биирдии киһи доруобуйата этин-сиинин чөл туруга бэйэтин эппиэтинэһэ. Маны өйдөөн туран, күннэтэ улахан сыраны ирдээбэккэ толоруллар эрчиллиилэри оҥорор хас биирдиибитигэр наада. Итиннэ туохха харбалаахха сылдьаммын, онно туохтарынан күрэх диэн баар буолар, түөлбэлэринэн. Ол онно дьэ куоталаһаллар, ким элбэхтик хаампыт дуу, ким элбэхтик сүүрбүт дуу, чэ ол биһи хайыһарга онно ылсыспыппыт да. Бэйэм дьоннорбун барыларын түөлбэ дьоннорун хайыһардатаммын, дьол онтун күн аайы суоттубун, бачча километры бардыбыт, бачча километр бардыбыт, дьэ гынаммыт бастыыр буолар этибит да. Тиэти урдук подобие, группа здоровья ханна сылдьыбыт сирбэр барытыгар ити урдук эһэ тэрийэммин үлэлэтэр этим. Киһиэхэ сүрүнэ, күндүтэ, доруобуйата буолар. Онон бэйэ этигэр-сиинигэр, туругар харыстабыллаахтык сыһыаннаһан чөл буоларга дьулуһуохха. Мария Павлова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. 28 и 29 марта на базе детско-юношеской спортивной школы номер 7 имени Захарова села Хатасы пройдет первая спартакиада подведомственных учреждений Министерства труда и социального развития Республики Саха-Якутия по следующим видам спорта. Волейбол, настольный теннис, дартс, перетягивание каната, настольные игры хабыл хамыска, прыжки в длину. Приходите поболеть за своих участников. Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин тэрилтэлэрин үлэһиттэрин спартакиадата аан бастакытын ыытыллаары турар. Ол курдук Марта Николаевна Донская аатынан республикатааҕы интернат-техникум директора Марина Сивцева үтүө күннэн. Уонна спартакиада мандатнай хамыыһыйатын салайааччыта Петр Давыдов. Түһэ Тэрийээччилэр буолаҕыт бастакытын ыытыллаары турар, онон биир хаһан баҕар бастакы тэрээһин долгутуулаах буолар дии. Дьэ, хайдах ыытыллыаҕай, ханна буолуоҕай, дути Хатаска диэн иһиттибит. Хатаска кулун тутар хүрбэҕис 29 күнүгэр техникум үлэһиттэрэ иилээн-саҕалаан ыытаары бэлэмнэнэ долгуйа кэтэһэ сылдьабыт. Спартакиадаттан үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотын аннынан үлэлиир тэрилтэлэр икки ардылара буолуоҕа. Онтон уопсайа 275 кыттааччы кэлэрэ кэтэһиллэр. 16 хамаандаттан. Ити көрдүбүт те волейболтан саҕалаан бу араас дьэ хайысхаларынан кыттыы буолуоҕа Петр Николаевич дьэ хайдах таллыгыт көрүҥнэри? Ити Мария Николаевна эппитин курдук биһиги инициаторы эти первый спартакиада буолабыт. Ону бастаан ти спорду спорт көрүҥнэрин таларбытыгар эмиэ спорнама миннар бааллар да ону үбэлэһэн бараммыт бу алта спорт көрүҥүн таллыбыт. Ол курдук бастаан командный прыжки диэн онно түөрт дьээдьэ уонна түөрт чүөчэ. Волейбол команднай көрүн канат тардыһыыта бар. Онно эмиэ түөрт дьээдьэ икки чүөчэ команднай. Остуол тенниһэ, дарс уонна национальнай остуол оонньуулара хабылык хаамыска. Просто доступнай уонна киһи барыта сатыыр көрүҥ диэн. манныгы таллыбыт. Оттон номнуо заявкалар 200-тэн тахха киһи кэлиэхтээх диэн чопчу барда биллэр. Бу барыллааһын заявка түмүгүнэн уже барыллааһын заявка барта хабыллыбыта. Биһи быллааны, конечно, наһаа элбэх команда кэлиэ диэн кэтэспэтэхпит. Онтубут отой үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдө 16 команда 275 киһи диэн пока турар. Ону мандатная комиссия хасын 2 чаастан түөккэ диэри буолу. Биһи учебное заведениебытыгар онтон түөттэн түөт аҥаарга диэри совещание представитель команды с главный судейской коллеги. Главный судьянан биһиэхэ үлэлиир Семен Говоров, бу спорт эйгэтигэр улаханнык биллэр киһи, российскай таһымнаах категориялаах судьуйа. Кини баһылаан-көһөлөөн бу судейскай коллеганы үлэлэтиэҕэ. Оттон Марина Николаевна, маннык элбэх киһи хуруттары кэлиэ диэн кэтэспэтэх эбиккит. Оттон этилибитин курдук бастакытын ыытар буолан, биһиги уон уонча хамаанда кэлэрэ буолуо диэн расчеттаммыппыт. Онтон элбэх уонтан тахсыбытыгар соһуйбуппут, үөрбүппүт. Онтон бэлэмнэнэ сылдьабыт. Тэҥҥэ ааһар ини. Оннука. Дьүүллүүр сүбэ намно оттон жюрилар ин бары таллан олоро булахтара дии. Судьялар. Судьялар. Судьялар диэн буолаллар. Хас көрүҥ аайы тус-туспа судьуйа эмиэ ыҥырыллан кэлэр судьялар буолаллар. Аха, ти спорт көрүҥнэрин төбө аатталлаххат дии массовай дьон бары хатыыр көрүҥнэр Дьон бары хатыыр уонна командный кынахатаатыбыт, чтобы элбэх киһини кытыннараарыбыт. Этэргэ диэри билигин стратегия развития физической культуры спорта ототылга диэри ылыллан турар. Онно раздел массовый спорка буллаана корпоративный спорду өйүөҕүн уонна сайыннарыаҕын диэн туох бар направление. Биһи онно киирсэммит бу эмиэ министерство үлэ уонна социальнай хайды министерствотын иһинэн темия корпоративный спорду көҕүлүүбүт уонна ити хайыннараатыбыт. Бары дьэ формалаах эн дьэ Хас биирдик команда балаһынньытын быһытан бэйэтэ отдельно формалаах, эмблемэлээх кэлиэхтээх. То есть единый формалаах, да. Оннотон бириистээх болор буллаа дьэбит. Бириистэрдээх. Кыйлаахтар тугулаллар идэ. Вообще командный зачет буолар. Онтон бастакы миэстэни ылбыттар теннис остуолун ылыахтара. Иккис миэстэлэргэ палатка шатер, уонна үһүс миэстэҕэ үчүгэй бэйэлээх мангал. Наһаа үчүгэй дии Онон хас биирдии хамаанда олох оккурда оҥостон кэлиэн наада диэн. Ону то көрөөччүлэр Хатаска кэлэннэр көрүөхтэрин сөп диэн. Аа сөп. Ону холобура биһи командалабытар хаамыгыраак ыалдьыппыт биһиэхэ Нюрнгриттэн кэлиэхтэрэ, Алдантан бааллар, Бүлүүттэн бааллар, аhaa, уонна бу центральнай оройуоннартан. Онон биһи кинилэри кэтэһэбит, этэргэ диэри күүстээх утарылаһааччылаах буолуохтаах буолба. Ыҥааһыннаах киирсиилэри. Күүрээннээх күрэхтэр буолаары тураллар. Буолаары тураллар. Аха, онон бу тэрээһин үрдүк таһымнаах буоллун, онтон уонна хаамай сүрүн сыала-соруга диэн бу тэрилтэ иһигэр коллективы түмэ тутар. Түмүү, сүргэни, көтөҕүү, онтон чөл олоҕу пропагандалааһын буолар. Наһаа үчүгэй сыллаах оруктаах спартакиада этиҥҥэ аһарыгар баҕарабыт. Эһиэхэ үтүө күнү тэрийээччилэргэ, ону то сыллата маннык спартакиадалар ыытылла туралларыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, оонньуубут билигин кыйылааҕын билэбит. Аха, дьэрэ Тооку уонна Чысхаан диэн ойулугу биһиги хаҥа дьыл тыынын көрсө оҕолорбутун илдьэ бу ойулугу көрбүппүт, бары диэн кэрэхсээбиппит күлбүппүт, үөрбүппүт дии. Онно мин ыйытыгым болаана бу сарда оҕолорго анаан, тоҕо диэтэр тон каникул даһаҕаланар уонна бу саха судаарсыны циркэтигэр мут городок диэн остуоруйа тураары турарсе бу манна барарга билиэт оонньоттум. Ону ти Тооку уонна Чысхаан ойулук бүтүүтүгэр хаар киһи баар хэп. Аха ол хаар киһи дьэ тугу сииһитэр этэн диэн. Ну миэхэ билин көрөөччүм кыйылааҕым эпииргэ олорор. Кинигэ кытары кэпсэбин. Алло. Алло. Үтүө күн. Үтүө күнүнэн. Кини? Алло. Исти. Телевизоргын кыччатаарара? Алло. Биллэр. Аха. Ким диэний? Тугу аха сииһи этене хаар киһибит? Сөптөөх эппит. Хаар киһи холодильникка тоҥ күөрчэх сиир. Тугу сииритэ диэн диди? Тоҥ күөрчэх сииһытарыта саамай сөп. Аха. Аатыҥ суолуҥ кимий уонна эҕэрдэҕин истэбит. Антонина диэммин Хаҥаластан. Хаҥаластан. Аха, дьэрэ эҕэрдэҕин истэбит онно Антонина. Саас кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин наһаа хаһирин дьонун барыларын уонна бу Току канал диэн наһаа үчүгэй канал уопсайынан музыкаҕа сиэннэрим наһаа көрөллөр аҕай бу Току каналы уонна сахалыы да саҥалаах киһи кыра эрдэҕиттэн аммастан сахалыы саҥарыахтаах буоллаа диэбит да онно оруобуна бу канал наһаа көмөлөһөр оҕолорго сахалыы саҥарар буоллаа дии мультиктар дии ону истэннэриттэн бэйэлэрин оннук саҥара үөрэнэр буоллахтара дии үчүгэй баай канал уопсайынан ити кыра сиэним көрөр аҕай Аха. Антонинаҕа махтанабын, дьэ эҕэрдэлиибин уонна Хаҥаластан дьэ оҕоҕун ити сиэҥҥин туппутунан, сиэтисиспиккитинэн мультгородок диэн остуоруйаҕа бараргытыгар мин наһаа үчүгэй билиэти бэлэхтиибит сөп саҥа күн аатыттан онон дьэ наһаа үчүгэй тооку ханаала баар буолан кырдьык даҕаны биһиги оҕолорбут олох кып-кыра хаастарыттан бу сахалыы тылы тап ты сахалыы саҥарарга үөрэнэллэр дии. Уонна бу ойулук баара олус диэн үчүгэй диэн көрөөччүлэрбит да хайгыыллар уонна оттон оҕолорбут оннооҕор бэйэлэри кытта ойулугу оҥороллор сөп. Онон дьэ Кэбээйи куукуйугар оҕолор бу ойулугу оҥорон таһаараллар эбит. Ону биһиги көрүөххэ. Цифровой үйэ үгэнигэр оскуола оҕолоро ойуулугу күөх экраҥҥа көрөр эрэ буолбатахтар, кинилэр бэйэлэрэ ойуулук оҥорорго холоноллор. Бу кэрэхсэбиллээх дьарык Куокуй орто оскуолатыгар номнуо үһүс сылын ыытыллар. Константин Игнатьевич төрөөбүт төрүт дойдутугар Кэбээйигэ үлэлии тахсан физика, информатика уруоктарын биэрэр. Ону таһынан кини салайыытынан Сайдыс эбии үөрэхтээһин үлэлиир. Манна оҕолор ойуулук дьоруойдарын уруһуйдуурга, монтажка, озвучкаҕа уһуйуллаллар. Ойуулук оҥоробут. Уопсайа биэс ойуулугу оҥордубут. Оҕолорбут бу бэйэбит суруйааччыларбыт, Кэбээйи улууһун суруйааччыларын, бэйэбит айымньыларын холобура тарҕатаарылар, оҥороллор. Саха тыла хүтэн эрэр дииллэр. Холобура, ол иһин кэлэр көлүөнэбитин саха тылын сүрбэтин курдук үөрэтэргэ бу маннык холобура ойуулуктары бу детсадтарга иһиндэр оҕолорго иһин холобура ойуулуктары көрөннөр холобура саха тылларын сүтэрбэтиннэр диэн холобура биһи тириэрдэ сатыыбыт. Хас биирдии ойуулук оҥоһуллан тахсарын наадатыгар сценарий суруллуохтаах, персонажтар уруһуйданыахтаахтар. Ону барытын Дианалаах Дьулус кыайа хото туталлар. Планшеттарын илиилэригэр туттулар эрэ уруһуйдаабытынан бараллар. Билигин биир дойдулаахтарын Татьяна Давыдовна Максимова Будулҕан буурҕа айаннаах Буура Дохсун бухатыыр диэн олоҥхотун дьоруойдарын уруһуйдаан чочуйа сылдьаллар. Улаҕата көстүбэт улуу эбэ улай киинигэр Мин кыра ааспыттан уруһуйдуур буолабын Хобби курдук любимое занятие. Аны лиискэ буолбакка планшетка уруһуйдуур. Ха, лиискэ ханна баҕар. Ну, ну да. Аны планшетка уруһуйдуур туох уратылааҕый лиискэ уруһуйдуурдааҕар? Ну, лиискэ удобнее планшеттааҕар. Атын персонажтары бэйэм өйбүттэн уруһуйдуубун, или кинигиттэн ааҕан, или руководителлэрим этэн биэрэллэр. Приложение аата Филококлип диэн. Аны буолан тоҕо анал ручканы уруһуйдуур да эбэтэр илиинэн? Стилус диэн баар планшетка. Анан уруһуйдаан уруһуйдаахпыт. Оттон арыый кыра саастаах үөрэнээччилэр куйаар ситимиттэн сөптөөх ойуулары булан, хамсатан, бэл диэтэр саҥардан ойуулук оҥорон таһаараллар. Айтал Иванов төрдүс кылааска ситиһиилээхтик үөрэнэр. Кини Тимофей Сметанин биирдэ диэн айымньытын ырыа гынан толорон, бэрт кэрэхсэбиллээх үлэни оҥорбут. Эһэбини биһиги иккиэн буолан истибит, огуй уста өрүскэ Ууну көрө киирдибит, оһо-һо, ууну көрө киирдибит, оһо-һо киирдибит. Кыыһа тастаҕы ууга тамны турдубут, оһо-һо, ууга тамны турдубут, оһо-һо турдубут. Эһэм биирдэ улахан харатаһы бырахта, алхас онно табыллан, солдон өйөн таҕыста. Дьоруойдары уруһуйдаатыбыт, саҥардан да көрдүбүт. Аны биир уустук үлэтэ монтаж, ойуулугу таҥыы хаалла. Бу үлэни Вадим Спирдонов анал сыһыарыы көмөтүнэн оҥорор. Уолчаан бэйэтэ улааттаҕына режиссер идэтин талар соруктаах. Онон киниэхэ бу сатабыл инникитин олус туһалаах буолуо. Онно биһиги биир хайысхабыт ойуулук оҥорорго бэйэбитин холонон көрөбүт. Оттон быйыл кэбэбитигэр Олоҥхо сылыгар Игнатьева Оксана Игоревна салайар Туощаан диэн куруһуогуттан оҕолорун Васильева Дианалыын, Левин Дьулустуун кытта биир дойдулаахпыт Кэбээйигэ олорор Максимова Татьяна Давыдовна Будулҕан буурҕа айаннаах Бура Дохсун бухатыыр олоҥхотунан ойулукпутун оҥорбуппут. Бу үлэлэрбитинэн араас күрэхтэргэ кыттабыт. Бүгүн көрбүт ойулуктарбытын барытын Куокуй орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ оҥорон таһаарбыттар. Көрүөххэ кэрэ, истиэххэ астык. Айна Егорова Власьева, Андрей Секритов, Саҥа күн, Кэбээйи. Дьэ, өссө төгүл үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, оттон талааннаах оҕолорбут өссө даҕаны сатабыллара үрдээн иһэригэр баҕарабыт. Оттон уопсайынан хаха киһитэ наһаа талааннаах, дьоҕурдаах, барытын кини тупсарар, киэргэтэр күүстээхтии. Ол курдук оҕуруо абылаҥа диэн тиэмэннэн ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Ол курдук бу курдук кэрэчээн симэхтэри оҥорор, үөрэтэр маастар Анжелика Токарева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн Нюргиана, үтүө күннэн Сахам сирин олохтоохторо. Дьоттон хаачуйду бу олос дьэрэкээн кэрэ симэҕэ олох ыллым дааны кэтэн кэбистим. Бу маннык симэҕэ ким баҕар оҥоруон сөп дуо диэн биитэр олох маастардар хатыыллар дуо? Аха ким баҕарар оҥоруон сөп. Хаһан да оҥорон туппатах да буллаҕына сатыыр. Барытыгар үөрэтэбит, көрдөрөбүт, баҕа санаара. Наада диэн. Ону бириэмэ диэн матырыйаал диэххэ буолла диэн. Туох бу аҕам хаастаах дьоҥҥо дии эбээлэргэ наһаа үчүгэйдик бэйэҕит тиийэҥҥит аһа босхо кинилэргэ маастар-кылаастары оҥорор эбиккит дьэ бу туһунан этиэххэ эрэ үөрэтэр эбиккит. Биһиги биир саамай улахан проектаахпыт Эбээ Сундуга диэн. Ол проекпыт була биһиэнэ пандемия бириэмэтигэр Ассоциация ветеран диэн общественнай организацияны кытары арыйбыппыт. Кинилэр миэхэ тахсыбыттара. Бу дьиэҕэ хаайыллан олорон, туйулла олорон 55 саастарыттан үөһээ кыргыттарга диэн анаан дьарыктаах буоллуннар, дьиэлэригэр олорон дьарыктанныннар диэн бастакы потокпутун арыйбыппыт. Ол кэнниттэн номнуо иккис, үһүс, төрдүс уонна дьэ бу бэһис потокпутун арыйаары сылдьабыт. Онуттан эрдэттэн олохсуруттарыахтарын иһин наада буолуо дии, билсиэхтэрин иһин наада буолуо дии. Аха. Аха. Уопсайа 1300-тэн тахха кэрэҥ ардары үөрэттибит. Кыргыттарбыт билигин биһиэнэ наһаа үчүйдүк дьарыктанан мастерстволарын улаатыннараннар бэйэлэригэр, оҕолоругар, сиэннэригэр киэркэл оҥорор буолбуттара. Сакаасланнар, пенсияларыгар хачча оҥостоннор атыылаан, харахтара уоттанан, салгы дьарыктаналларыттан биһи үөрэбит эрэ. Уонна били анаан ыһыаххар да диэн буолбакка дии киһи көннөрү күннээҕигэ даҕаны хаманнык киэргэл курдук бу эйэҥҥин иин даҕаны кэтиэххэ сөп дии уонна ото бу араас киэргэллэри көрөбүт бу бастыҥаны кэтэн көрүөххэ да чүйдьэ Дьэ бу хабыс саҥа биһи буролуу сылдьар Пылающий лед диэн бастыҥабыт, илин кэбиһэрэ, бастыҥата. Осуна биһи кэргэллэрбитин саҥаттан хаҥаны айа турабыт, аныгы материаллары туттабыт, муоданы батыһан. Туох дии уонна төбөнү хам туппат, бары уоха олох биллибэт эбит, ыйааһына инчипчики баай эбит. Манык хандар манык хам тутар иин курдук булааччы дии. Олох туох да баара биллибэт. Наачы Махтал. Бу хабыс оҥоһукта. Хабыс оҥоһук. Онуттан төһөр оҥороллоруй маннык? Бу маннык кэргэллэри Биир күнүнэн бүппэт буолла дии, ымпыга-чымпыга элбэх, туттуллар материала даҕаны элбэх көрөргүт курдук. Ол иһин биһиэхэ кэлбит мастер-класстары биһиги тыыннаах мастер-класстары онлайн уонна улуустары кэрийэн эмиэ мастер-класстары ыытабыт. Халгыы дьарыктаныннар диэн онлайн версиятын бэлэх уунабыт. Наһаа үчүгэй дьэ. Уонна бу оһуорун тугун диэххэ эскиһин эмиэ суолталааҥҥыт, оһуордааҥҥыт эмиэ бэйэҕит оҥороҕут дьэ. Аха. Туох баар быраабылатын тутуһаатыыбыт, материалларбытын кытары дьүөрэлээн кыраһыабайдык көстөр гына оҕоҕо даҕаны, эдэр кыргыттарга, хаастаах кэрэҥэрдарга бассар гына оҥоро сатыыбыт. Уонна тоҕусунан биһи мастер-класстарбыт барыта олох били боростойтан ыарахаҥҥа дылы диэн токуйдуубут. Хайаан даҕаны хатыахтаахтар, түмүгэр тиийэн кэргэллээх буолуохтаахтар диэн. Наһаа үчүгэй дии. Уонна бу соторутааҕыта Кэбээйигэ хангаарга баран кэллиҥ. Бу аҕыйах хонуктааҕыта дии. Биэс Ыһыахха дьэ бэлэмнэнии бөҕөтө. Оо, күүстээх бэлэмнэнии бөҕөтө буола турар. Ыҥыраннар, уопсайынан мин бу хаас Чурапчыга, Тааттаҕа уонна ити Кэбээйи Сангаарыгар сылдьан кыыс бөҕөтүн үөрэтэн, наһаа үчүгүйдүк мустан, туһалаахтык бириэмэбитин атааран, Түгэнинэн туһанан мин кыргыттарбар махтаныам этэ, биһиги мастер-класстарбытын сэҥээрэн, талан сылдьаргытыгар. Наһаа үчүгэй дии. Оннотон мастер-класска очоҕуна кэлэн сылдьан баран маннык симэхтээх дьиэлиибин диэ. Аха. Ону таһаныырга даҕанастык диэб. Оо, мин хайдах хайдар маннык тутан олороммун мен хайдах да маны оҥоруо суох курдукпун ээ. Мастер-класска кэллэхтэринэ биһиги ити тыыннаах мастер-класстар этиэм кэпсиэм дии. Биһи студиябыт куорат центрыгар баар. Биһиэхэ кэллэхтэринэ туох баар туттулар материалларын, инструменнарын барытын биэрэбит. Онно кыргыттар оҥорон баранар киэргэллэрин бэйэлэригэр хааллараллар, салгыы дьарыктаналлар. Уонна уопсайынан биһиги саамай астынарбыт диэн биирдэ эрэ кэлэн бараннар биһиэхэ кэлэ тураллар. Бу маны кэпсээ эрэ, баһаалыста. Ой, наһаа Аны бу имитэргэ хайыырга ылан уктум даҕаны бүк тутан бараммын, сумка уктан бараммын бара турабын дьэ. Аха, биһи Бу букатын чэпчэки кэллэ дьэ, ыйааһын олох. Түү курдук. Биһи бастыҥабытын хрустали блескен аттыыбыт. Итиэн эппитин курдук хайдах баарар хум-хам тутан баран сиргэ уктан баран дьаһдьахха хөп. Аһуора дьаммат, туох да буолбат, бу буларын Өйдөрөбүн да хайдах. Аха, ник эргитэн бараҥын, хум-хам тутан бараҥын. Аха, уган. Куталлах паа курдук. Куталлах паа. Аха, туох да буолбат. Да. Осуна биһи киэргэллэрбитин чэпчэки гына, аха, киһи кэтэригэр удобнай гына диэн токкуйдуу хатыыбыт. Оннуттан судургутук, наһаа устуу устук буолбаккара, хаһан да орон туппатах киһи биһиэхэ кэллэ даҕаны оҥоруохтаах диэн. Эбитин өссө кэтиэххэ, уоннатан арааһы бары оҥоруохха сөп диэн дии. Олаата, аха, дьэ мастер-класстарга очоҕуна маннык сылдьан биирдэ бэйэм оҥорбут симэҕим дииргэ астыга даҕаны бэттэ. Батта. Аха, оннотон наһаа үчүгэй Анжеликаҕа махтанабын. Аха, бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэҥҥин олус маннык кэрэ эйгэҕинэн киэргэппиккэр уонна дьэ бу курдук сахалыы кэрэ симэхтээх биһиги кыргыттарбыт, далбар хотуттарбыт аха, бу орто бараан дойдуну киэргэтэ симии һыртыннар көрсүөххэ диэри.